mamalu o le Itu Agai, o le mamalu lava lea i le saofaiga a Samoa ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti po le O lo o e faafogafoga mai pea i le Maota o Viiga o le 2PACR 100.9 FM. E faafiafiaina lou agaga i viiga o le Atua ma talatalaga faaleagaga mai ia Pastor Manuia Samuelu ma le Afioga i le Loia ia Leota Sutele mai Samoa, aemaise ai le lagolagosua malosi o le Kamupani Telefoni o le Digicel ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. O lea ua taoto i moana le upega a le tautai matapalapala e tusa ma le galuega faaleagaga, a o se manavaga paia auauna a le Atua e tusa ma lenei aso. Ua lologo le faafofoga a Samoa, o e sa afea malumalu tapuai, a o talatala le faalelegafulu mai le Atua, aua le tapenaina o Samoa a taeao ma le sailiga malo i le Malo o le Matua. Malo afua ailao ua maua le aso. O lea foi ua tatou feiloai e pei ona masani ai i luga o peau ma galugalu o le ea. Lau leitio faafogafoga le 2PACR 101.9 Farmore, tuusao atu i Bankstown i Sini, Ausetalia. Aemaise o lau maimoa mai i luga o upega tafailagi, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs, e ofo alofa ma faatalofa atu ai i lenei aso, pei ona masani ai auauna a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata faitaulaga, fea lava se fata sa e galue ai lenei aso, faamalo lava le galulue i le Atua, malo le onosai i faigata o le galuega faale-faatuatua i a outou susuga ma nai o outou faletua. Faafeiloai faapitoa i le ao sinasina si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. La outou tapuaiga mamalu lea e iu manuia ai faiva o Samoa i lea aso ma lea aso. Malo le tapuai ia te outou matua matutua, aemaise o le paia o aiga, le mamalu o le faafaleupoluga, faletua ma tausi, aemaise le laveloa o Samoa, o e fiafia e faafogafoga i le leitio le Maota o Samoa, viiga o le Atua, aemaise o lau maimoa mai luga o upega tafailagi. Faapitoa le faatalofa i le mafuta mai o le mamalu o le atunuu, fea lava se tafa o lenei kelope o e mafuta mai ai, ma e maimoa mai le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E ofo alofa ma faatalofa atu a outou auauna i lenei aso. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Le galo le faatalofa i si o tatou atunuu faapelepele i Samoa o lo o i ai matua o aiga, aemaise foi uo ma e masani. Faatalofa atu ai la i auauna a le Atua o lo o talafaauto i so o se afioaga, tauasuina o le ipuvai o le ola i lea nuu ma lea alaalafaga. Faamalo le galulue ia te outou, auauna a le Atua ma nai o outou faletua i so o se fata, aemaise foi le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, o e sa muai asa le gasu o le taeao, faanaunau manu i le Atua aua ni manuia o Samoa ma aiga taitasi. Faamalo le onosai, faamalo foi i la outou tapuaiga mamalu. Faatalofa faaaloalo i le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, ia aemaise foi le Palemia ma le Faletua, Minisita o le Kapeneta. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, aemaise le Pulega, le paia o Aiga ma latou Tama, Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ua faamalo le onosai, faamalo tapuai, malo foi le folau lagima. Le afio Faatui le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula ma upu ia te oe le Motusa. Paia na o Samoa mai mauga tele seia oo lava i mauga iti. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia o tou auauna ua amata foi le tautua masani a le Maota Samoa o viiga o le Atua, tuusao atu i Sini, Ausetalia nei. O tou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai lenei aso, Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Nonumalo Saia Toleafoa Luamoa le Lua mai Fasitootai ma Vaipuna, faapea foi Mike Toleafoa ma lou tagata Iliganoa Litia Savainaea mai Salailua Savaii, Solosolo Lufilufi Faleapuna ma Moamoa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, malo le soifua manuia, malo foi ua tatou vave mai nei aso. Ioe. Malo foi ma le lagi manuia i lau Afioga i le Tausala i le Ganoa. Le, o le faatalofa pei ona tuutuu atu foi i tele o taimi tatou te faasoa ai, o le faatalofa lava o se mea sili lea ona taia pea le amata lotu pei foi ona fofoga atu foi i se taimi ua tea. A lelei lava lau faatalofa, a, ia e faapena foi ona ulimasao le tatou faamoemoe leaga lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. Ioe. Ia, lea la ua faalogologo atu e leai se vaega o pau i lau faatalofa vaaga ai ia sia tina matua ia Faumuina, a, Ioe. e le o le o maua se fesootaiga, ae lea ua te talitonu o le tulaga lena a, i le ganoa. Ia, ou te iloa o oe se tagata e e te fiafia tele e faatalofa. Ia, lea la ua vaai atu e leai se kona o lenei lalolagi e le i oo ai lau faatalofa. A o le ta polokalame masani, ta polokalame masani la faapea foi ona tatou ia mulitalo i le tatou Digicel, ia, ia manatua foi le ganoa o mulitalo o lo o faatupeina lenei faamoemoe. Maea lea ona tatou atu lea i le tatou le susuga ia le alii loia, le afioga ia Letiuatele po o le susuga foi ia Letiuatele o le Faasalauta o le Aiga Sa Tumafono. A maea lea, ia ta atu lea i le ta faifeau, le susuga i le faafeagaiga ia Manuia Motugaafa Faaleagaga. Faaleagaga. Ia, ona maua foi le isi talatalanoaga foi ma le afioga ia Afamasaga Uelese, ia, po o le coordinator lena o Samoa, ia, aua foi le tulaga o le latou VTU, po o le a le VEU. Le VEU, i Samoa, i lea na la faapena ona latou taumafai atu le nuu o Maota ma ma le isi nuu lea, masalo se i fofoga mai Afamasaga. Ia, na iu foi lea o le tapo, o le tatou polokalame lena. Tatala fou. Ia, aemaise le ta tala fou. E faaiu la le ta polokalame lena i le tala fou. Ia, o ta polokalame lena i le noa. Malo, malo lava le onosai, malo foi mo le faasologa o le ta polokalame o lenei aso. Atonu ia lea ua tuu uma ta aso fanau se i fai i le vaiaso lea le faaiuga o le masina a. Ia ona o le tau fuafua le tatou taimi leaga lea ua toe faaopoopo mai foi le isi ta sui lea ia Afamasaga. Ia manaia foi e tasi lava le aso fai ai ia aso fanau o lenei masina atoa. E faapea foi ni polokalame a palagi i lo polokalame a taua e pule aka. O le mea la lea e faamalulu atu ai i e sa soifua mai. Ou te iloa e onosai lava le tatou atunuu. I le te iloa foi po o le lauga a le matou faifeau ananei ia Patele. Lauga a le afioga ia Patele nei, o le autu o le faitauga-tusi a le Katoliko nei, le Ekalesia Katoliko, lea o le leoleo mamoe lelei, lea la sa faapea ona fofoga mai ai Patele i le faapalagi, aua foi alo ma fanau le malamalama i le faa-Samoa. Ia, o matou foi le Ekalesia lea Katoliko pei ua fai sina faigata laitiiti lava, e le pei o le EFKS ma le Metotisi, o lo o mausali le gagana e lua. Ia ona fofoga lea e le faifeau ia malamalama muamua ona faa-Samoa mai lea ia matou. O le autu la o le leoleo mamoe lelei, ona fesili mai lea o le faifeau i uiga la i mea ia o aoga sa, fai mai, o faamolemole a tatou Ekalesia i totonu o le tatou puleaga, o outou mulimulitai ea le Tulafono a le Ekalesia. Matou faalogo lea po o le a le... Ia ona sii atu lava lea o lima ai si au vaega, fai mai, i lea matou te mulimulitai. O le uiga o le saunoaga Patele, po o lusitala lou faiaoga sa, lea la ua faateia la matou, a, po o lusitala lou igoa i totonu e avea ma faiaoga sa i le Tulafono a le Ekalesia. Ae mai Patele, e leai, o le Tulafono a le Malo. A, mai lea o le saunoaga a Patele, Patele lea Tovia Lui, a, mai le afioaga o Fasitootai ma Vailuutai. Mai lea o le saunoaga a Patele, tatou, aua le faia le mea lea sa fai e tatou i Samoa o le fasi mai o le tamaitiiti, a, fasi mai se i tau i le falesa, ia ua masani lava tatou. A o le saunoaga lea a le faifeau faapea, ia faaeteete tatou, tatou o i le Tulafono. Lona uiga, a e sasa se tamaitiiti o le Sunday School, a, ae molia ai oe e matua pe molia, e matua e lavelavea lava pe a sue atu lou igoa, e le o lesitalaina lou faiaoga. Faaiu la le upu a le afioga ia Patele, a, o Samoa, e i ai le latou filosofia lea, o le ala o le pule o le tautua, a. Fai mai le saunoaga a Patele, a, leai se Samoa e le tautua, a, leaga foi o Samoa e atamamai. Tasi lava le mea e focus ai le Samoa, o le pule, a, o le pule. Lona uiga, e atamamai ia o tatou tagata. Ae a se tala i le tou fatafaitaulaga i lau Afioga i le Tausala Ganoa? Ia, malo lava. Fiafia ia pe a faamatala mai nei tala ia Patele a. Ia, kau le lagona atu ti pula. Fiafia pe a ou faalogologo faamatala mai ia tala ia Patele a. Aua foi la e manatua foi le tala lea na ou faia i le isi aso foi ta ta Carol a. O lea na o lea na omai ia le loomatua ma lana monkey foi lea na faasavalivali i le auala a. Keva loa la le finagalo o le monkey, e ai la tai pei o le keva a le tamaitiiti lea ua sasa e le loomatua a. Keva loa ma le finagalo o le monkey, alu loa le monkey ae i luga o le laau maualuga. Le a le maualuga? Vaai atu la. O lea e pua le vilo, o le a le maualuga? Ia, saunoa mai. Vaai atu la le loomatua ua maualuga lava le ae a lana monkey i luga i pau mai i lalo pe se i vaai ane le faafofoga mai a le atunuu. Ia, alu loa le loomatua valaau loa i le faifeau o le lotu Metotisi. E se i faamatala i ai lana monkey. Ia, faatulou le sea, faatulou le. Ia, foi faafofoga mai le afioga i sea lea. Ia, ia, malo foi le latou i le ea ma le latou i le ala ma le a folauala le afioga i le sea aemaise o susuga i tausi Matagaluega. Ia, ia, sau loa ua tatalo, tatalo, ua ati lea i le alu i luga o le monkey, ia alu le, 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 le faifeau metotisi. Ia toe valaau si loomatua i le magumagu lava i siana monkey nei ua ita. Valaau le faifeau lotu Tahiti se i vaai ane foi, a, ia sau foi le faifeau tatalo, tatalo, o le mea e tasi ua Faatulou ati. ia le ia Simeona le Faatonu ma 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 Keipo le Faatonu. Ia, Ia le faaauau. mea la, valaau loa lea, ia lea, alu foi lea o lena faifeau o lena ekalesia ua Ia valaau loa ia le faifeau la lea le tou ituaiga a. Ia, sau loa la le ia sau a le toeaina alu i luga lima sau i lalo alu i autafa alu i autafa. Ia alu loa lea o le toeaina ma vaai atu le loomatua ua sau le atoa i lalo le monkey. Tama, father, o le a lau mea na fai i le monkey? Fai mai loa lea o le toeaina, na ou fai a le sau i lalo la tipi la. Noa, o le tama, o le tama, o le alo, o le agaga paia. Lona uiga, e kerisiano le monkey. Ia se i fai atu la lau tala. La lau tala, ah, o le faifeau la, o le faifeau le ko ekalesia. Ah. Ia, lauga loa lea o le faifeau, ah, fai mai le lauga a le faifeau lenei, fai mai, Tele loa pe na tapena le faifeau, ah, alu alu fai mai loa le faifeau, o, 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 titi le faifeau, ola, ola le pakapaka mai lana aulotu, ah, ua, ua amata na, na oge upu faifeau, fai mai loa, tatou ekalesia, tumu au i le faanoanoa, ah. Tumu au i le faanoanoa, toatele o tatou e maua le loto pogisa. E loto pogisa oe, a faapena a. Loto pogisa oe, ia kau ki le toeaina matua. Loto pogisa oe lea tu mai tua i le silo matua. A, ia na faapogou au ngai ngai toeaina ma ngai lomatua i lalo e faapogou au le ia loto pogisa oe, a le mea lea, Na e nofo mai le faletua le faifeau, a. Kikilo atu le faifeau, o lona faletua le. La ua loto pogisa. Loto pogisa oe. Faapea le faifeau, oi, oki. Ua ika la le faletua, a. Ua u mai maka le faletua, faiga le. Ke vaai e pe a uma le loto. A, mai loa le faifeau. E loto pogisa foi au. A, ia, vaai atu le faifeau. Pe ua amata ona tali ai lau loto, a, mai, e loto pogisa uma a tatou. Ke lo, o lou faaleaga tala ia, ka o se kapese. Ka o le siigamai, siigamai mai Apolima. A. Ia momoli atu ai la alofaaga i le tina matua ia Faumuina Tavui Mulipola o Liana Laupepa, aemaise foi le tina matua o lo o mafuta mai ia Pelenatete Laufili Tuaimau, ia ma le tama matua ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Malo lava le soifua manuia, tina matua ia Puna, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Thank. 23 minute ua tea ai nei le itula e 6 na tou faafofoga mai i siufofoga matagofie o le Ekalesia EFKS mai Apolima Mauta. Afai o e maua pea i gasegase o le tino, ia aemaise lava gasegase o le loto, pe tau feoloolo gasegase o le tino pe a o le gasegase o le loto, ia sii i le Atua ou gasegase, fai o le tino sii i le Atua lou tino, fai o lou loto ma lou agaga, le Atua lava o le fomai o na mea uma. Momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafuta mai, si a matou mafutaga le ao sinasina i Mila, ia po o le tofa faatamalii ao sinasina i Mila, alofa tele atu mo outou uma, ia aemaise foi le sauni i le tatou aso fanau i lea vaiaso le SSIG, malo lava le tapuai, alofa tele atu mo outou uma. Ganoa, nei ua sauni ma le tapese mai e Falelatai. A o le i faia la le tapese mai Falelatai. Fia fai lava sau tala ananafi matou, matou o i Newcastle ananafi. Ke le la vangoa. Matou o i Newcastle ananafi o le mafutaga tinā uma si a matou ekalesia. Ia o si vaega la lea i Newcastle, ia ua fai lava ma masani le malaga mai malaga mai pe a fai matou faatasiga ia. Ia la ua ofo mai la Newcastle e faatalia latou ma tali matou. Ae se i malaga atu foi matou se i tali latou. Ia matou o loa lea ananafi. Manaia lava la matou mafutaga o fiafia ai lava. Ia faapena foi le lauga a le faletua aua o lotu ia e fai lava e tinā a. Oi soli. Ia lauga la le faletua ia Stella Price i le aso ananafi. Faatauaina o le matou ia itupa aua leaga e taua lava. O le lauga la o le tinā lelei e sili lona tau i penina a, ia mo le autu o le lauga. Ia o tinā o le punavai o le, a, punavai o le ola, totonu o aiga ma so o se faalapotopotoga. Ia manaia lava la le lauga a le tinā i le faletua i le aso ananafi. Ia, e i ai la le fesili, po o le a le mea e tau o le tinā lelei? A, manaia la ia o le faamalamalamaina o le tinā lelei. Tinā lelei o le tinā fai mea lelei. Lona uiga e taua mai ai i ina, foliga na o le tinā lelei. Afai e te faia ni mea lelei, ia o lona uiga o oe le isi tinā lelei. Ia, manaia, uma, uma le matou lotu, ia matou o foi, ia fai foi le taumafataga i le tino, ia faafetai ai i si ekalesia i Newcastle, ma AOG Newcastle o lo o mafuta mai. Saga faamanuia pea le Atua i lau susuga i le tinā malolo manumalo, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ma le ia Pastor ma le faletua, ia faapea foi le mamalu o le Ekalesia AOG Newcastle. Ina ua 26 minute ua tea i nei le itula e 6, uma le pese lea ua sauni mai ai le tatou faipese, ia ona sosoo loa lea ma le tatou polokalame masani, tatou Digicel Malosi po o le faalauiloaina foi o le tatou Digicel, taugofie o le auaunaga o lo o i ai, ia aemaise foi o ni nai faamanuiaga, ia po o le a se faamanuiaga o le a maua e tatou, aua o lea ua uma le faamanuiaga lea sa i ai o le moa for Samoa, ia ae po o le a se isi faamanuiaga, ia ua silasila foi i ai le Afioga i le Alii Pule, ia aemaise foi o le aufaigaluega, ia e ono maua e tatou, ia o e o lo o fiafia e avea pea le Digicel ma latou ma latou telefoni, faaaoga latou telefoni i le Digicel, la auaunaga a le Digicel, ia aemaise foi le tatou TV lea lau Afioga Tapaau Faasisina. I le le a la le mea na iu ai le lauga a le tou faletua le tou A lea faamatala atu le manaia o le faauigaina. Tina lelei ea. Ioe, sili lona tau i penina. Lona uiga ua fai o oe o te tina lelei. Tina uma e matua taugata lava oe a. Tau la ona fai faalelei ou amioga ma ou uiga aua leaga e taugata tele oe. Ia, e le o au, tina. Ah. Ioe, o lea ou te fai i tiga ou te le o fai atu ia oe. Ia, e fuafua mai, lea e te fai mai fai faalelei ou uiga ma ou amio. A lea e le o au se tina. O lou faaleaga tala ia. E a pea tā o le pese lea o saunia Apolima. Ah, pese mo tina. Ah, fai mai la le tala le faletua o le tou faifeau. Ah, faifeau lea na lauga o Stella. Fai mai, fai mai, o se tina lelei, ah, e sili atu lona tau i penina tautele. Ae na le mea na e misi. Ah, na e misi, ah. Na le mea na e misi. Ma matalia lea o saunoaga lea sau mai le Tusi Paia, ah, lea lauga ai, ah. A e a le tina Samoa, ah, aua lea tautala le Tusi Paia i le tina lalolagi, ah, aua o le Tusi Paia ia na fau mai o i atunuu la na sau ai le lotu, ah. E a la le tina Samoa, o le tina Samoa ea, o le matua faitama ea, o le matua faitama e fetalai, ah. Lona uiga la, o le tina best a Samoa, o le tina tautala, ah. Ah, A toaga la e tautala. Ia, ah. Faatonu, ah, tautala, faatonu, ah. Ae le ua le isi tina, ua teuteu lava lana amio, ah. Ae galo ia ia ona tiute e tatau ona fai le ganoa, ah. Lea na fai mai ia, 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 ia susuga Patele, afioga i Patele, ah. Ia vaai o te sasa ia, ia tamaiti, ae faatonu, ah, tautala, ah. Ia, lea la latu faalogo la le pese lea e faatino mai Apolima mo le tina tautala, ah. Momoli atu ai foi la alofaaga i le faletua ia Stella Price, ia aemaise o susuga o faletua o faafeagaiga, faafeagaiga uma si a matou Ekalesia AOG, aemaise lava nai tina matutua o e o lo o mafuta mai, alofa tele atu polokalame Maota Samoa, viiga o le Atua mo outou. Fauina! Ia. Oi, a e saga moe lava alii. O lea ua toeitiiti ta le taimi o le aoga. O le a lou mafaufau lena i ai? A? Ma, ou te le toe aoga. Oi. O le lava uso. Talofa e si ou. Sau i luma i i. Sau i luma i i Fouina. Se i toe fai mai i lau tala. Nofo i lalo i i. Ea? Le toe fia aoga. O le lava uso. Le fia aoga Fouina. Ma sau nofo i lalo i i. Faalogo lelei mai lava outou, si au fanau. O le tinā alofa, e le mapu fautua, e kuʻikuʻi aku pea, kuʻikuʻi aku pea, ina ia ina ia manuia lana fanau a ea. Fauina, se ia koa lou loto, o le gā o le a e palaʻai e le taitai e aoga. Ia malosi lou faatuatua i le Alii. Ua e faalogo mai? Toa lou loto. E ke le alofa mai ke au lou tina. E ke le alofa i sou kele. Na o le toatasi lou tuafafine. Ia tumu lou loto i le alofa. Toaga i le aoga. Ke fia vaai i le mau tupulaga. Ua le o toe o i le aoga. A e fauina, e ke fia iu i ai. A? Se fauina. Toa lou loto. Auā a iu manuia le aoga, manuia ai le tatou nuu, manuia ai le Ekalesia, faapea foi si o tatou aiga. Ua e faalogo mai Fauina? Io ua lelei mau. Tulai, koe. Sau. Olo. Oe kapega mai lua mea aoga. Vaai lua mea aiga ua uma ona fai. Te fai a ia. O mai loa si au fanau tatou o. Ua tapena mai uma lua mea aoga ua atoa. A? Nei, ua i ai lua meaai. Ia, ai loa. Usitai lelei ma faalogo lelei i faiaoga ua faalogo mai. A? Usitai lelei maua ai mea lelei. Fai foi suega, ua iloa uma mea na ma faiaoga. Ua faalogo mai. Ia. Mai loa faiaoga mea aoga. Faafouina. Faafalesau. Toe 24 minute ona tali o le itula e 7 na tou faafofoga mai i musika matagofie pei ona fofogaina le Ekalesia EFKS mai Apolima Mauta. Talu ai Samoa, faamalulu atu i le tatou musika lea, i ai se taimi ona toe faaauauina lea, ona o lea ua mafuta mai le tatou Digicel malosi, ia ua foi tatou faalauiloa e pei ona masani ai le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, le Tofa Mulitalo. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, malo le onosai i lenei itula o le po i lau fetalaiga Mulitalo. Ia, malo le soifua manuia i lau susuga i le Ganoa. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Afioga ia Toleafoa ma le paia o le tatou Ofisa Faasalalau. Ia, tainane foi le faafofoga paia o si o tatou atunuu. Ia, lea foi ua maua lenei avanoa faaauro tatou te fesilafai ai ma faasoa i luga o le ea i nisi foi o faalauiloa i le tatou kamupani. Avea ia lou leo fai ma sui, ia, o le pulega ma le mamalu o le tatou kamupani o le Digicel. Manatu ai lenei afiafi, ia, e muamua ia ona ou taia tuluvao matou soso atu ma le agaga faaaloalo. Paia lava o le aufaigaluega paia a le Atua, ia, o lo o talafauto ma faafalelemalu aua le taitaiga ma le talaiga o le talalelei, ia, o le tatou Alii o Iesu Keriso. O le agaga foi lea o lenei aso, ia, i le paia o tupu ma tamalii, aiga ma faleupolu, paia o si o tatou atunuu, manatu outou sa ma faiga o le a taoto. le toe auteleina i sa matou faamatalaga. A o le agaga fiafia ma le agaga meamea foi i lenei aso, ia lea foi ua maua le avanoa, maua lenei laolao ia tatou te faasoa ai. Ia ma le agaga faaaloalo, malo le tauatai, malo fai o le faiva, e lau susuga Liganoa, ia faapea foi lau Afioga Toleafoa, ma le agaga faaaloalo. Ia faapena foi ona faamalo le soifua ma le lagi manuia i lau fetalaiga Mulitalo le Fogamua o le Vaimauga. Talitonu foi o lou faatalofa i le atunuu, ia o le faatalofa faatamalii, leaga o lo o faafofoga le mamalu o le atunuu mai so o se itu o fia o le lalolagi. Nei itula e momoli foi le viiga ma le faafetai i le Atua, pei lava e fiafia lava pe a faafofoga atu foi i le tatou polokalame, aemaise foi le Afioga i le Tausala Iganoa ma lou nei tagata vaivai, ae faapena ona faalogologo atu ma e te fetalai ma lou mulitalo, ia ave le viiga o le Atua ona o lea e maua le ola ma le soifua. A nei itula, faamalo atu lava mo le faafeiloai faaaloaia foi i le tatou polokalame, aemaise le faafofoga o le atunuu. A se i mafai lava ona fai mai se sina faamatalaga lava, ia po o se nai news laiti lava e uiga i tala i taaloga i lau fetalaiga Mulitalo i le au lea a le Chief mai ia matou ia Aana, e faapea foi le au a le Eels mai ia outou i le Vaimauga po o i Tama o le Taulaga i le aso ananafi. Faafetai, faafetai mo le avanoa Toleafoa e tusa ai foi ma le faafesili, ia aemaise foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, o ananafi, ia, o lea sa fai ai le tatou final lena o le o le o le tatou taaloga foi lea a le a le o le taaloga le under 20s, ia po o le vaega foi lea i lalo o le 20 tausaga, ia faapea foi ia le tatou au lea o le Senior A, ia lea la sa taaalo ai le au lea a Aana Chiefs, ia ma le Vaimauga Eels, ia po o le Tuna. O le tulaga ua i ai le tauli lea ua tilei mai ai, ia o le tatou a foi pei o le e le o po malae i le tulaga lea sa tulai mai tatou laufali. O laufali ia lea sa o le mafuaaga lea, ia ua mafua ai ona toe tuu mai i le vaiaso. O le pau le vaega sa mataituina, ia aua o le final lea na tuu e fai i le vaiaso lea na tuanai atu, ese ananafi. Ia ae aua o le taimi foi lea o lea sa malaga ia le toatele foi nisi o i latou foi lea mo le taaloga foi lea ma Samoa, ia aemaise ia ma Siamani. Ia sa i ai la nai sui o au ia, ia pei foi la le susuga ia Patrick Faapale, ia o le first 5'8 lea a le tatou Manu Samoa i le autele, ia lea na filifilia atu, ia a le first five foi lena, ia a le tatou au o le Vaimauga Eels. Ia sa i ai lava la le ona faapea faita ia i fuafuaga sa i ai, manu e foi e tele le avanoa e mafai ai ona manumalo ai ia nisi o au, ia leaga o lea ua fetaui lelei ma le toe foi mai ia le tulaga lea maoae. O le agaga fiafia ananafi, a matou foi sa matou feoai mai ai, e foi le taimi sa ou i o le Apia Park, ae na sa i ai nai tonoa. A o le tumutumu o tagata, aua e pei ua ou toe vaai i le taaloga a le Manu Samoa i le toatele o tagata. E oo foi la e, aua o lea ua o au foi ia Aana, ia ua le gata i le 20 tausaga, ia a oo foi o tatou aua Senior A, sa matua masii mai lava le ia lea foi le tapuaiga, tapuaiga a Aana. Ia ananafi, ia ua mo le silafia, ia o le taaloga lea le under 20s, ia pei sa o sa atagia lava le malosi tele o le au a le Vaimauga, le au a le Vaimauga Eels, ia i le latou taaloga foi lea i le faasoaina, ia ai lava o tamaiti aoga, manatua foi le 20 tausaga lea i ai, ia ou te iloa foi o le toatele alo ma fanau o lea lava e taaalo i au ia e talafatai i Apia. Ia o lea la ua na maea le taaloga lena, ia lea sa manumalo ai foi le Vaimauga Eels i le au lea i lalo o le 20 tausaga. A o le au lenei le Senior A, le taaloga le Senior A i ananafi, ia o le tasi lea vaega sa mataituina, aua e le i mau, e vaai maualalo ia le Vaimauga Eels i le tapenaga a Aana. Aua o le toatele o tagata ia taaalo ai, ia ua ia o tulolo tulolo, ia o tagata foi sa i le taitoafitu, ia aemaise foi ia nai sui foi ia i lologa o le tatou taitoafitu e pei o Afa Ono ma latou uma. Ia, o le tulaga lena lea sa i ai, ia le tulaga le, e amata ifo le taaloga, mo le silafia o le tatou atunuu, e amata ifo le taaloga ananafi. A lea foi e matau atu, ia, e a foi ua, na muamua lava score le au nei a tatou ia Ana, muamua score. Ia o i ina la faatoa iloa e tagata le toatele o le tapuaiga a Ana. Ae ou te iloa foi, o au uma a itumalo sa i ai ananafi, sa tapuai foi. E i ai isi ma isi tagata o le Vaimauga, ia sa i ai foi le latou manatu o le manaia foi o le faasoa ua maualuga lava e faafetai ai i le management ma latou. Ia na alu alu lava ia le taaloga ae te i ua oo le afa, ia ae toe score loa ia le Vaimauga. Ia na na i ma le latou sala, na tulai mai le 8 i le 7 ia ai. Ia, ae amata ifo le afa lona lua, ae toe vaai foi, ua faia sina malosi o le sau a le sau lea a Ana. Lea foi la na latou toe laasia ai foi le tatou laina score. Ia, ae ona o le malosi foi o le faaaogaina o le tomai i le polo. Ia, aemaise foi pasipasiga ma nisi o vaega a le Vaimauga. Lea na iu ifo ai le taaloga ananafi, ia, o taufao lava. E uma ifo i 20 19. E 20, na manumanu ai lea o le au a le Vaimauga. Ia o sa ananafi i le 20 19. O isi tausaga ia ua tuanai atu, e tai oo atu le 60 minute ua amata foi lea na le 70 ua latalata le faaiuga o taaloga. Ua manino mai lava le ata po o ai le a manumalo. Ona o le toatele lea i ai. A o le tausaga lenei, ia, o matua tele lava le improvement a le au a Ana. O le ai foi la le nisi ananafi, ia, na i ai lava le avanoa e tatau ai ona manumalo a Ana ananafi. Ae o le faafetai foi lea, o le toatele o tagata o si o tatou a foi itumalo, aemaise foi le la itu o le vai, ia Ana, sa matua masii mai lava le tapuaiga. E oo foi la le car park sa matou aumai ma matou tu atu i autafa. Ia, faatoa ou toe tau vaai lea i mo le o le toatele o taavale. Matou foi pei o le Manu Samoa e tau poloka ai le matou auala ia i le talafatai ananafi. Ia, ae pei o i ina na, e oo foi la i isi tagata o isi itumalo Iuni foi, ia, matua look forward lava e omai. Pei la o le aoga lea o le foi taamilosaga, e pei toe uunaia ma faamalosiau, ia, aua se ai mo le atunuu i nisi o le autaalo. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa, aemaise foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. I, o le mea sili la ma faafetai mea sili lea ua manaia foi le taotoga o le resort ua i ai le tatou taaloga aemaise lava ia le va lea o itumalo ia e lua o le Vaimauga a mo le Tuamasaga ia ma le itumalo a Ana. Ia, o te tala fiafia foi a o lea ua sao a ta talatalanoaga sa fai i le vaiaso tuanai e uiga i malolosi o itumalo nei a aemaise o fautuaga. Ia, lea ua taunuu lelei ae leai se pisa, e ui foi lava i lafoli, ia o lo o maua lelei. Ia, e 19 le 20 lona uiga, a tuu a se isi itu, e malo ma au e lua a. Ae ona o le numera, o le numera e sili atu le 20 19, lea ua ave ai le faamanuiaga tele lava mo alo ma fanau o le a le Vaimauga. A, ia, ou te iloa foi e, ou te iloa foi la e fiafia foi si o matou itumalo, ona o se taimi muamua lea, a, o le faalua ai lea ona faapena ona taaalo pea itumalo lea i le finals o tatou taaloga ia pe sao lea Mulitalo? Sao lelei saunoaga a Toleafoa, pei o le tulaga lena lea sa mataituina ananafi. Pei ou te iloa foi la i le taimi na manumalo ai le au a le Vaimauga Eagles. Ia, na matua, pei o la ua matua manumalo i le ipu o le lalolagi. Tailo foi i le fiafia o Falani i le ina ua manumalo i le ipu i le soka. Pei tau faapena foi le agaga fiafia. O le ala foi lea e matau atu ina ua uma le taaloga, e gata i talo, ia matua pese lava ma fai le sauniga lotu a le au a le Vaimauga. Pei o tau mai i ina, e le i o faapea e o aualuga latou te fai, e faigofie le taaloga. Aua pei o le tala lena e sa i ai lava le maninoga, e iloa po o le tausaga ane o le Chiefs. Aua e fua i taaloga ia sa i ai ma isi itumalo, matua tele lava le sao o le ma le lelei ma le ua siitia ai ia le taumafaiga. Ae o le fiafiaga lena i ai, aua e pei lava ona ou talatala atu, o le tausaga lea na tuanai atu nei, ia o le Super 9 na ia. Ia lea na piki mai ai le afa lea a le Mount Samoa, le susuga ia Melani Matavai. O le sui lena o Aana Chiefs. Ia lea la e oo mai nei, ia ona e numera 1 lava la le afa lea. Ia e ui lava la ina le manumalo le tatou team atoa. Ia a o le mea sili lea ua i ai, ia o lea e a foi e maua ia sui o ia o si o tatou itumalo ia Aana. Ia o le fiafiaga lea, ma le isi lava mea, o le manaia lea. Ia aua ne i pito tasi le malosiaga o le tatou lakapi. Ae pei o lea ua amata na sau i luga. E oo foi au ia Aleipata ma Falealili, o matua lelei lava. E faafetai foi la le management ma le pulega. Se tele ua amata ona tau pei o le a foi apply ai le mea le fai le Mount Samoa, le team culture. Foi lele mo le agai i luga ia, talosia ia i le isi tatou taamilosaga. E iloa pe le la amata na saili mai, ou te iloa alo ma fanau o si o tatou atunuu e o lalo ma papaaao i atunuu mamao, e le iloa po o le avanoa lea e fai ai ona omai nei, ia ma nonofo ai nei ma foi ma taaalo ai i tatou itumalo. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia le se mea pau a mea o le faafetai lava i le Atua ona o lea ua malamalama foi ia le tatou atunuu aua lenei mea Mulitalo ia o se pei e pau ai fatu o nai matua i le tapuaiga o au aemaise ia nai aiga e i ai latou fanau i totonu o le taaloga e matuai pei e le o malamalama le au taaalo i le tapuaiga ia lea foi ua vavala mai ia ata tauleleia, talitonu o le a manuia foi le lakapi a Samoa. Atonu ua aoga foi le competition fou lea ua faavae i Samoa, ia ma au ia mai o i a matou i tua mai e fetaui ma matou lea foi o Mulitalo o aso a ia pei ona o le iugi Apia, Apia, Apia e piki mai a le tatou au i Apia, seasea moagi tatou tama taaalo mai i au i faaitumalo. Vagana si o si matou tama taaalo lauiloa sa mai aanga i aso ia le susuga ia Palepoi. Pe ala Palepoi ia o le suiaga aanga ke ngai konga le Mau Samoa. A o le tele au kemi e fili mai au o tatou i konga o le Vaimauga ma Apia. Ia o le tala fiafia lea ia matou, ia o lea ua aoga le competition lea, faalauiloa atu foi le Iuni ma le afioga i le Palemia o lo o taitaia le lakapi, lea e tele lava kalegi mai i nai nuu i tua. Ia o le agaga fiafia lea Mulitalo e tusa ai foi, faafetai tele foi mo le taimi ua e faasoa mai ai. O tasi ia auaunaga o le Digicel, faalauiloa mai nisi mea e ala i le tatou alaleo, aemaise le manino o le tatou talanoaga i luga o le luga o le alaleo o le 2AP, 2RPCA 100.9, ia e faapena ona aumai ai ia le alaleo o le tatou Digicel, e faapena ona manino le faafofoga o le atunuu. A lenei itula e se isi mea e ese mai tala o tataloga i nisi mea, ae la pe la tao sao loa le ta polokalame e pei ona lautogia ai lenei po. Faafetai. Na o le pau isi vaega o lo o a foi o lo o tatou atunuu, ia lena vaiaso ua tuanai, ia o lea foi le aso faapitoa mo le vaega foi lea o le Special Olympics, ia ae foi ia le tulaga o lo o i ai nei, ia o lea lava e tuutuunai le ao ma talia foi se iuga ia i nisi foi o lea ou te iloa ua silafia le tatou atunuu ia le mea sa tulai mai i le tatou Ofisa o le Soifua Maloloina. Ae pei o le tele lava o vaega o lea lava ua o lo o lelei. Pau lava lea o le vaega ua matauina ia i le faafofogaaga a si o tatou e oo mai nei i le taeao, sa ou matamata atu i nisi foi faalavelave i tolo. Pei o ua fai lava sina tele o tatou a foi o lele ua tulai mai mo faalavelave tau taavale, faalavelave tau taavale. Ia, aua pei o le 3 le 4 sa ua tuanai atu ai, lea foi na maliu ai se talavou, ia, i le po la lenei mo po lava afio sa. Ia, o le isi vaiaso lea na tuanai atu nei, lea foi na toe lavea ai le taavale mato. Ia faasolosolo mai lea na i ai le pasi sa tulai mai ai le faalavelave i Vaoalo, pau le mea faafetai e leai se soifua ai. Ia, i le tulaga lea na i ai nei, ia, e foi la le e foi le faalavelave i o i Tuanaimato, ia, i le loli foi ua agai i le puma, le faafofogaaga. A nei la, o lea e matau atu, o le faalavelave lea sa tulai mai, o le taavale ua se i tua, ia se i tulou le faafofogaaga, o si tinā ua o lo o mamafa i le maitaga, ae ua se i tua lana taavale, ia pau la ou te le iloa o lea e taumate, ia po o saogalemu i ina la i solosolo, ia pei o ina lea sa i ai. Ia, le iloa lava i lenei taimi, le iloa po o le, o le tele o faalavelave, ia, e lava le malologa, ia, a o le nisi lava vaega, ia, o le ava malosi. Ia, ae pei lava o le pau na o vaega o lo o tupu i le tatou taimi lenei, ia, e le iloa po o ua se faatamala, ia, po o lenei taimi ua tau malulu Toleafoa mai Ganoa, ua ese foi le sau o le afiafi i le taimi lenei. Ia, ua tele lava na a le faaeteete, ia, ua maua ma'i o le tatou flu, ia, po o le pneumonia. Ia, pei o vaega na le vaiaso fou, e i ai nai fonotaga lea i nei o na e malaga mai ai tamaitai leoleo mai Ausetalia. O lea e fai le latou fonotaga, fonotaga uma le faia le taumeasina i le aso Lua. Ia, o lea foi e tau tapena atu matou o talavou i lea vaega. Pei na o le pau na o vaega lea e tulai mai i le taimi nei. Manuia lava ia vaega uma i totonu o si o tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. Ia faamalo lava, me sili lea o faafofoga atu foi le mamalu o le tatou atunuu i totonu i Sini nei, ia aemaise foi i luga o le tatou YouTube po o le upega tafailagi foi i le faafofoga mai i so o se vaipanoa o le lalolagi, o lo o tuusao mai lava i le tatou Digicel ia mea o lo o tutupu ma mea na tutupu last week, ia ma faafofoga atu ai a o faapena ona live le tatou polokalame. A nei itula, ia Mulitalo, ia lea la faafetai foi i lea tulaga, ne i le isi taimi e faafetai atu ai, ae ta sao le ta polokalame e mafai ona faalauiloa mai ni mea o lo o i ai le tatou Digicel i lenei taimi aua foi le faafofogaaga o le tatou atunuu aemaise o le a malaga atu i le vaiaso i luma. Faafetai, faafetai mo le avanoa Toleafoa. A le faafofogaaga i si o tatou atunuu, ia, o i latou foi o le a foufou malaga mai, ia, i Samoa, na ona matou toe faamanatu ma toe faapupula atili, a faapea tatou te taunuu mai i Faleolo, ia, o le itu taumatau, o lena i le itu i luma, o nai tatou ofisa, ia, o i ina e mafai ai ona e agai i ai ma faatau ai loa sau SIM card, ia, ma fai ai sau top up, a i ai foi nisi fesili o telefoni, ia, o le tatou ofisa lena. Pau lava lea o le vaega na matou toe logologo pea ma faamanatu, ia, i vaiaso ia, aua ne i galo, aua ne i galo, a faapea e te manatu e faaaogaina telefoni i Samoa, ia, e tatau ona tatala lelei le telefoni lena i le network i totonu o Ausetalia, ona e malaga mai lea ma oe. E mafai ona tatala e matou i nei, e mafai ona tatala i ai le agent e lagolago ma le Digicel, tatou ofisa, ia, ae pau le vaega i ai, e uma ona maua ifo le tau, ia, ua toe tele le isi seleni e toe totogi ai. Aua foi tatou ia malaga mai, e i le taimi e malaga mai loa, e oo lava ina toe talatala atu e tatala le telefoni i se $100 pe sili atu, ia, mautinoa lava ua le faaaogaina, a, pe le faaaogaina le tini telefoni. Ia, pe a faapea la lena e te manatu ai masani lava oe i lau telefoni, pau le mea tatala le network. A o le isi lava vaega, a faapea ua galo, aua le popole, aua le popole, leai lava tatou telefoni i le taimi nei, agai foi i le tatou ofisa lena faatauina ai sau telefoni i se tautaugofie, ia, tele lava ia avanoa e mafai ai ona maua ai tatou SIM card top up loa ma faaaogaina i le taimi nei. Lau faagasolo pea tatou super seki i le taimi nei, ia, tatou data plans, lea sa i ai le matou suiga i isi vaega o le upgrade, ia, e oo mai nei le afiafi i vaega saunoaga ma aemaise foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia, lea ua tele foi le suiga lea ua i ai i le taimi nei, ia, aemaise i latou le faaaogaina lea o le tatou initaneti, aemaise foi le tatou auaunaga i luga o le telefoni. O le vaiaso na toe atu nei, ia, sa matou faatasi ai, ia, ma momoli ai foi ia, ia nisi o tatou a foi meaalofa, ia, auala le Digicel, e lei foi le silafia o le tatou atunuu, totonu o Australia, ia, le tele o le sao o le tatou company, ia, i nisi o pisinisi po o matou resellers, ia, po o tagata foi ia i tua, e ese le lagolago i le tatou company, ia, e latou foi lele mafai lava ona e sau sign up lau reseller, Ai foi nisi o lea e foufou mai i le tatou atunuu e fia faatu ni pisinisi i inei, po o i ai foi ni aiga po o ni uo o lo o i ai ni pisinisi o outou aiga i inei. Ia, a faapea e tou te fesootai, na o le pau lava le tala fai ai, manaia lo outou agai loa i le tatou Digicel, ia e sign up ai se form foi lea, ia ma avea ai tatou e fai ma reseller. O le reseller lona uiga, pei o tagata foi lea o se agent e fai ma sui o le tatou Digicel, ia latou te faatauina atu ia tatou top up, ia aemaise foi mo tatou credits. Pei lava o vaega na lea e masani ona agai i ai outou pe a manaomia se top up i ina. Ae o le vaega la lena sa fai ai le matou laugatogi, aua e fua foi lele i le tauaga po o ai e sili atu, po o ai e sili atu ia ia credits e mafai ona faatauina. E eseese la matou categories sa fai ai, e amata mai le A, B, C, D, E, F, ia e fua lava le malosi. Ia lea la sa i ai ia matou meaalofa na sa amata mai lava i le gata i tele o kamupani, ia ma nai kamupani laiti. Ia lea sa faamanuiaina, e le gata e amata mai tatou faailoga o Smart TV, Smart TV 50 inisi, 49 inisi, faasolo mai lalo i tatou masini tamea, lapopoa tai 10 kilo, ia aemaise pusa aisa tu foi lea e mafai ona ia ma faaaoga i totonu o tatou fale, ia ma le anoanoai foi o nisi o tatou oloa. Lea sa tufatufa atu ia i le po ia o le aso o Lulu ua tuanai atu ma le agaga faaaloalo. O le vaega taua, ia e i ai nai faleoloa foi lea e taumafai lava e faatau, lea sa tele o le latou sa foi ma maua foi faamanuiaga. E i ai le isi faleoloa laitiiti lena sa ou fesili ai, a ou fesili atu i le tagata ua faalua nei tausaga o fai le polokalame lea i taimi e momoli ai awards. Ae ua vaai le tagata lea, ou fai atu, faamolemole lau susuga, o fea lea e i ai lau faleoloa? Ae fai mai, o le faleoloa o au, ia o se faleoloa laitiiti i Toamatagi, a o vaega tonu foi lea e faafesagai ma le NUS, po o le vaega foi lea le tatou le University i Papa i Galagala. A outou agai la i le National University, ia ona autafa lena, o le faleoloa, e le se faleoloa tele. A o le fiafiaga lea i le tama, o le lelei o le tautua, o i ina e molimau ai ma foi o le molimau ola lena o le tatou auaunaga. Ia, e fai mai a ia, o le tele o le taimi e tumu lona faleoloa, o le tau manaomia lea o le top up o le tatou Digicel. Manatua la le tatou Digicel, ia, o le vave o le auaunaga, ia, ma le tele vave o le tatou internet, ma le lelei o le tatou telefoni, ia, pei o le tulaga lena Toleafoa. Ia, o le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai o lea e manino, toatele ia o tagata o lo o faaaogaina le tatou telefoni. O outou foi la o lo o fuafua e malaga mai Samoa, ia, na ona matou tatalogo pea ma Sefau. Ia, e pule lava Sitafune i le la o lona vaa, e i le fale telefoni e manatu e faaaoga. Ia, ae a faapea e te fia talitonu ma le faaaogaina o le tatou telefoni, o le mea faatau sau SIM card o le Digicel, faaaoga loa pe sign up o le tatou initaneti, ia ona faaaoga loa lea. Manatua aua ne i galo, e le na o le initaneti, ia e le o gata foi i isi vaega, a lea foi o i ai ia tatou TV. Taimi lenei, tatou polokalame masani, lea ua faaiuina le tatou More for Your Family, ia le tatou promotion, o lea ua malolo i lenei vaiaso. Talitonu, o le vaiaso fou, ia ua faailo foi ma faalauiloa ia nisi o tatou foi, nisi foi tatou faalauiloa o le a sosoo ai. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa, aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, faafetai lava, le mea sili lea ua faafofoga atu foi ia le mamalu o le atunuu, ia e tulaga uma lava ma mea o lo o i ai le tatou kamupani ma ana faamama-avega. Lea foi la matou tapuai mo lea vaiaso fou, ae oo atu ai le tou soifua ma se ola vaivai, ia maua mai se isi polokalame fou mo tatou nei i Sini Ausetalia, lea ua tatou malolo mo lenei vaiaso. Ia o tulaga uma lava pei ona fofogaina i lau fetalaiga Mulitalo, Ia, viia lava le Atua ma faafetai atu foi ia te oe, faafetai lava i lau susuga i le Failautusi o le Ekalesia, ia, e leai se vaipanoa e te le tali mai se manaoga o le tatou polokalame, ia nei polokalame, ia na se auauna faatauvaa lava i le Afioga i le Tausaleganoa ma lou nei tagata, faapea foi ia Mike le tatou inisinia, e alo e fofoga mai uma mea uma lava e oo i tala o taaloga ma ni mea o lo o tutupu i lenei taimi aua le faafofogaaga a le atunuu. Fia maua atu nai faamatalaga, momoli atu ai le faafetai i lea tulaga, ae sili ai ona faafetai tele lava i le tatou kamupani o le Digicel, ia faamanuia le Atua i le Alii Pule ia ma le aufaigaluega uma lava, ia faapena ona faaauau pea lenei auaunaga e travel atu ai le viiga o le Atua. Mulitalo, tele o le tatou polokalame, o le polokalame o viiga o le Atua, ia o le auaunaga pei ona e fetalai ai, ia a lea ua nofo i loto ma finagalo o le aufaalogologo, malo lava faafetai le fai o le faiva. A nei itula, ia ai se isi mea e te manao e faaopoopo, lea i ta taimi, ia a leai loa, ia faapena foi ona e faatofa mai foi i le mamalu o le atunuu, aemaise uo ma paaga ma si o tatou nuu pele i Faatoia ma Vaipuna ma le Vaimauga ma Apia atoa. Faafetai. Ia, mo le silafia, vaeane lea ua faaiuina ia foi le polokalame, ia, ae momoli ai foi le agaga faafetai i o matou aiga aemaise si o matou nuu, ia, e latou uma mai Faatoia ma Vaiala, ia, nei taimi o le afiafi mo le silafia, ia, o le aso lenei sa faagasolo matou a foi mo le faamasani e masani ai le aufaigaluega le EFKS, ia, le laumua i Malua. O lea la sa matou faamavae ai ma le aoao Malua, ia, sa fai o matou sui le mo le susuga ia Faasaoina Komiti mai le nuu o Fusi sa Fotulafai, ia ma lona faletua ia Pologa mai Salelologa. Lea la faatoa uma nei le afiafi vaeane Toleafoa, ia, faatoa matou faamavae ma faitoanai, sa lauga ai le susuga i le Alii Aoao, ia, fia e le faafofoga mai a si o tatou itumalo. O lea foi sa i ai ia le isi vaega o le Aoao Malua i si o tatou nuu i Vaiala, ia, i nei le afiafi. Ia, o pina pau ia o alofaaga, momoli atu foi alofaaga tupu mai e si o matou nuu, ia, i lalo i Savaii, ia, faapea foi ia Lalomalava, ia, aemaise ia Sapapalii, ia, ma Vailele, ia, ma le tele o matou aiga, paia foi o le aufaigaluega, ia, ae faasilisili ai alofaaga, ia, e momoli atu e fai ma sui o le tatou ia, i lau Afioga Toleafoa, ia, aemaise foi le tausala, ia, i le Afioga Iliganoa. Malo le galulue, malo le galulue, lea foi ua matau atu, ia, lea ua tatou see lava, ia, i le afa lona lua o le tausaga, ia, fesoasoani mai le Atua, ia, maua pea au manatu, maua foi le malosi, le gata i le tino, ia sili le agaga i lau Afioga, ia, aemaise foi le Susuga Iliganoa, e tautua ai si o tatou tatou tapai pea i luga o le ea, maua foi nisi o tatou faasoa ai i le lava i aso, ia, ma nisi foi o tatou promotion, ae talia ia lupe o manu, ia, ma lupe o maunu, ia, aua ia nisi o faalauiloa talosia ia ai toe maua tatou 3 minutes foi lele, ia, lea e le o mapu, e le o mapu mo le silafia, ia, mapu pea le taulogologo ma tuitui, ia, ma talatala atu le tatou ofisa ma le pulega, te iloa lea ua i ai nei le fonotaga po o Fiti i le taimi nei, talosia ia e toe maua se avanoa. Afai e leai, ia, ae i ai foi se isi vaega ina ia faasoa tofu le gogo ma siana ia, ia manumalo ai nisi o le tatou atunuu, e gata i Ausetalia, ia, ma Samoa nei. Ae faafetai tele lava, ia, i le paia o si o tatou atunuu, faipaaga pea, ia, aemaise le lagolago mai i tatou Digicel, ia, ae i ai foi ia se tala ua saunoaga ua le tautamalii i lau outou faafofogaaga, ia malu ane fale po te le tautai a Selena Tuiama. Ia, pei o le talatala atu lea ma le agaga faaaloalo Toleafoa, ia o manuia tele ia le faaiuga foi o lenei vaiaso, le amataga o lenei vaiaso, ia aemaise le faaiuga o le tatou polokalame, ia lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava, o le agaga lava lena e tasi pei ona e faatofa mai, matou faatofa atu foi i latou ia i ova i le tatou va, ia, le lea vaiaso, ia faamanuia tele lava le Atua i ou tofiga, i lau fetalaiga i le Fogomua o le Vaimauga, Mulitalo, ia, vea vaiaso, ia faapena faamanuia atu foi i si ou aiga, momoli atu alofaaga, ia, le mamao foi pe toe lua vaiaso o tatou toe feiloai foi lea i Samoa. A o lenei tulaga, ia, avatu ia lau leo faatauvaa ma ma sui a Liganoa, aemaise foi ia le ia Michael, ia faatofala atu ia aloaia atu ai i lau fetalaiga Mulitalo, tatou feiloai i le vaiaso. Faafetai. Ia, soifua ia. Ia, soifua ia. Liganoa, se le faafetai ia le Fofoga Mua o le Vaimauga le aumaiga o tatou news, aemaise mea ia e tutupu i o i Samoa, i le tele mau faalavelave, lele oo atu motugaafa i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor, le faamatala mai e tele mea e tutupu pe se a mea e tutupu ai nei mea. Ia o le isi o le tinā maitaga a le foi, ia le o manino mai le saunoaga a le Titi Sao, po o le onana, ia, po o le pau lava o le mea ua i ai le atunuu. Ioe, ioe, o nei lava vaitaimi e sao ai le tala a le tusi ua a kupu loa mea faapea, ia, pau le mea ia, o le faaeaea i luga o ulu ma tuu le agaga i le Atua latou. Ia, ae faatalitali i taimi o le motugaafa faaleagaga se i aumai se fautuaga a Pastor i nei mea aua o latou la i Samoa. Lea latou te silafia lelei mea ia e tutupu. Ina ua 7, 8 minute ua tea ai nei le itula e 7. Atonu faauma le ta pese lea, uma le ta pese, ta sosoo loa ma le ta, oe ma le Tulafono, ia, ua leva foi tatou te le i toe faalogologo i se tatou loia lea. I, ua e tau fetalai perofeta mai ia te au. Ua e fia perofeta mai. Vai, lea na e saunoa le lauga le tou tinā o le galuega. Ia Stella, ia, vai e manaia le lauga le tinā. A lea lea e te fia fai atu lau lauga leaga lea e tusi mai o aao ia te au, pei au se tinā, Liganoa o au le tamā, e le o se tinā. E le pese la lea e te faafofoga, le ote a le tinā lea, ote i lana tama, ua pai e alu i le aoga, vai ua tutulu le tinā, tutulu i le manaia ia o aga saunoaga sa i ai. A le manaia ia o lau saunoaga lena na e saunoa mai analeila. Ia. O le faa o le faafifilemu o matou le matou itupa ae le Ioe, leaga foi tautala i ua taimi uma, a. Ioe, la foi ua ua keukeu lava le upu o le tusi fai mai o le tinā e amio lelei, a. Ae le iloa tago e faaumi le uiga o le amio lelei, a. O le amio lelei e leai se eseesega ma le tautala sao, faatonu, a. Aua e i ai le mea lea na lauga ai le faifeau Lalomanu nei, a. Mo mea o le faitala, a. Mo mea o tinā, Faitatala. Faitatala, a. Avatu lea tala i, a. Mea na na taua e au le pese lea a Polima. Ai te silafia la oe, ua ama mai la ia tinā i le mea lena. Leaga la na pei ua masani ai tinā. La la ua tuu e tinā leaga ua le fiafia ai tinā. A lea ua oo i ai tama. Ia, mai la oe, a. E i ai le tama na faapena, a. O le mea la na tupu i le tama, faalogo soo lava le tama i tinā, a. E fai mai ma le tala a le tama ia tinā, vaai oe, faigofie ia o galuega, galuega ia e te faia. Ke le iloa mai le faigata o galuega e fai e matou i o tama. Ia, taitaiga o aiga, o faamatala nei toeaiina le osi lou matua, le tele o le galuega a tama e fai. A, ia fai mai se tinā e te le iloa lau galuega lea e fai. Fai mai loa lea o le tama, ia lelei, kao, kao i luma o le Atua, kao e fai le Atua, le Atua e, ka fesuiai, a, faatamā la oe, a, ae faatinā au, a, ia, fai mai loa lea o le tinā, ia lelei, taau. Ua faamaualuga lava tama i ona lagona, a, faamaualuga i ona lagona faapea, se i tau atu tinā, a, le faigofie o lana galuega lea e fai, a, a o le tama, aka se kelea o le galuega, ia o loa, ia fai mai loa lea o le tala a le matai, o le a le mea ua lua mananao ai? Ae fai mai, manao ma te fesuiai, tama ia lau tinā lea, ae tinā au. Fai mai loa le matai, ia ua lelei, o le a fai taeao. E feala mai lona alii le isi aso, ua tama le isi ua tinā le isi. Aua te ata se i fai lau tala. Ia ona faapena loa lea, galue ai loa le toeaina i faiga o galuega a le tinā, a, ae galue foi le tinā i galuega a le tama. Ua galue uma le masina, le isi masina, fai mai le toeaina, ola, ia ua faasolosolo atu loa, a, ua fai mai loa lea o le toeaina i tinā, tinā sauvia, malie lou loto, ta toe fesuiai. Ua ou loa nei i tele o lou galuega, a, tele o galuega a tinā. Fai mai tinā, ia le a mea o i ai, pau lava le mea sili si ou toalua, lea ua e iloaina nei le tele o lau galuega lea e fai. Ae taao, toe o luma o le alii, a, o atu loa i luma o le matai, fai mai loa le matai, oi sole, le a le mea ua lua toe aumai ai? Ia fai mai le tala a le tama i le tinā lea, ia malie oe le matai, lea ua matou mai ua matou talanoa foi, ia ua uma le ma finauga, ua manumalo le tinā, e tele galuega a le tinā e faigata nai lo le tamā. Ia fai mai loa le tinā, ia lea foi ua ou malie matou toe fesuiai. Ia lea loa malie uma ia pali e lua. Ia fai mai loa lea o le tala a le matai, ia e talia mea uma o lua fai mai, lea la lua toe fesuiai. A o le mea e tupu, ua mai le tinā. Ua le, fai mai loa le matai, faatali la se i uma le, ia ona mafai ona fesuiai. O le taimi lenei, e le mafai ona fesuiai. Ia vaai la le tinā lea. Vaai ua meaai ua uma ona fai. Te faiaia. Omai loa si au fanau tatou o. Ua tapena mai uma lua meaaoga ua. Ia, saunoa mai, saunoa mai. Ua faifai lau tala na te i a lea ua e oso i o, o le le i tali atu lava lau tala. Oi, leaga o lea ou te faatali e te le respond mai. Ia, ia saunoa ia lau Afioga i le Tausala. O lea na e saunoa mai aua te pisa se i fai lau tala. O lea la ua ou saoa se i fai lau tala. Lea la ua filemu. Ia. O lea ia la se eseesega o outou itupa tama. Ma le, ma le isi foi faafeagaiga la, le tama la. Ia ua alu atu nei la le faafeagaiga fetaui ma lana mamoe saina i le, i le faleoloa. Fai mai loa lea ma le tala a le faifeau, a Pastor. O le mea lena le. Talofa Koki, leva le toe vaai au ia oe i le lotu. Fai mai loa ma le tala a Koki, o, tasi oe faifeau, leai asiasi oe mai ia. Fai loa le tala a faifeau, oi talofa e ia Koki. O fea la le mea e alaala ai oe se i alu atu au e asiasi, tusi loa lea o le lima o Koki i luga o le mauga a. Ia, oo loa i le Aso Toonai alu loa le faifeau asiasi lana mamoe. Ia, le mauga la e fai si maualuga. Alu loa lea o le faifeau tau muamua i le fale muamua. Fai, tusiga i luga o luga atu i le fale o Koki. Ia ua ae ae la le faifeau, aua o le faifeau la e fai sina tino, tino lelei e lapoa. Kaui lava lea o le faifeau i le fale o Koki, ae ua matuai sela matua tautau le laulau, tulou le faafofoga mai Samoa, le sela o le faifeau a. Gagala atu lava le faifeau faalagolago lona patua i le pou ma to ai lona sela i ina. Vaai mai loa la Koki, o lana faifeau lea e tu atu i fafo, sau loa ia le saina fai mai, o faifeau, susu mai tonu, susu mai tonu, talofa faifeau, susu mai tonu, susu mai tonu. Ua avea la le sela o le faifeau, ua le, ua le, o le igoa o le saina o Koki ae fai mai la le faifeau, talofa Kiko. O le tulaga la lena e i ai outou i le itupa tama, na o le kiko lava. Ae ta o le tapese. Na o le kiko magupe. Ia, onosai mai la tinā se i uma le pese lea ma fai faalelei atu lea o le maka o tinā. Ia nei misi lava le, misi le point lea a. Pei o le agaga lena lea ou te faasoa atu ai i le ganoa a. Mo le mea o le tinā alofa a, e sili atu i lo le penina a. Ioe. Sili atu lo ia penina e ta'u a. Le uiga le upu sili atu a, o le tinā e tautala a. Malie. Le tinā lea a Apolima a, le tautala a le tinā lea a. Ua matua mafatia le tinā lea e faamalamalama atu i si ana tama a. Te le vaai i le tatou nuu. Te le vaai i le tatou aiga, a, te le vaai i le lumanai, a, te le vaai i tagata ia o savavali solo i le maketi e leai ni galuega, te le vaai i tagata ia e lauasa solo, pei o le tala lena a le tinā, a, le tinā la lea, lea e sau ai le penina lea, o le penina lena, a, ae le o le tinā foi lea e fiafia e faatalitali le taimi e fai ai le bingo, a, Ioe. Ia na sau la ia le alu tilili talala le bingo, a. Toe foi mai koe tilili talala i le isi mea. Ioe, le tinā la lena, ia ae teuteu lona amio a oo loa i le aso tinā, ina omai loa lea e faatalitali le taimi e avatu ai le faalupega o le tinā lelei ma le amio lelei, a. E le talia la e matou e tama ia ituaiga tinā na. O le uiga lena o le tinā, o le tinā e tautala i le alofa. Malie, uma le pese lea, oe ma le Tulafono, Satai le Afioga i le Faasalauta a le Aiga Sa Tuimafono. Faafouina. Faafasau. 21 minute ua tea i nei le itula e 7, natou faafofoga mai i le musika matagofie ia na saunia e le EFKS mai Apolima Mauta. Talu ai ina o lea ua i ai le tatou faaaliga lea e fia faalauiloa atu, o le faaaliga mai le mafutaga a alo ma tama fanau a Vaimoso. O le a ee pea ia i mauga o ao fata o tupu. Ma ia saga faamanuiaina lona suafa paia, mamalu ma le silisili ese, auā o ia o le mataisau, o le foafoaga o mea uma lava, ina ua ia momoli mai lo outou soifua laulelei ma so matou ola ma so matou faatauvaa i lenei laolao matagofie. Matou te faatulou atu ai Samoa i ou paia ma ou mamalu, auā o oe o le ao mamala, o le fue lavelave, e le soona utuvai tofo lava i ai se magafagafa. O ou sa ma faigā e afua mai i le tai samasama o le Tuimanua, seia paia le tai oneone sa. I fili ma puletuu na tō ai manu, nuunuu atu ia faatini o tausala, ia Tumua ma Pule auā o le latou fatuaiga tausilea. Tulouna foi le paia i aiga Sa Levi i le susu o le aufaigaluega talai o le talalelei o lo o faafalelemalu i afioaga ma alaalafaga, auā le faanonomanu mo Samoa ma a taeao. Tulou, tulou, tulouna lava. O lea ua sausau fialele le manu na moe afusia, ae paga lea ua lagona le mafatia ona o le faatauvaa o le mafutaga nei ma le alaalafaga. Ua le maasiasi le mativa ma ua matou valuvalusia ai aa o le laau i so outou finagalo faakerisiano, ona o le toe fia faaleleia o le malumalu tapuai o le Matagaluega Metotisi i Vaimoso. O paia lava lea i le susu o le tama a le fale, le susuga a Mataia, susu le usoalii ma le matua ia Patuaave, alaalatai le igoa matua ia Aune ma lona augamalie, le igoa matua ia Manuleleua ma lona falegafulu, susu le nofo a tama, alaalatai lava matua ia Toala ma Tiufea, ma le malae ma upu ia Vaimoso. Ua tasi ai nei le faamoemoe a le mafutaga a alo ma fanau a Vaimoso mo sa matou tusiga igoa auā le faamoemoe. O lea matou te valaau atu ai ma le agaga faaaloalo i aiga uo ma e masani. Afifio mai, susu mai, maliu mai ma tala mai aao. Tatou te mafuta ma fiafia i lo matou faamoemoe, matou te tapa ai lou finagalo fesoasoani ma lou soifua foai. O le a lava se maau o le a e tauaaoina i lea aso, matou te talia ma sapaia faatuaeleele ma o matou agaga faafetai i le Atua, auā o ia lava matou te tatalo i ai, ina ia toe faatutumu ma faamanuia atu le tusa ma lo outou agalelei. Aso o le faamoemoe, aso 8 o Setema 2018, nofoaga e faataunuuina ai o le BYC, BCYZ Shelby 453 Luxford Road, Shelby. Polokalame mo le aso 8 AM, 8 le taeao, ulufale ma tusia lou suafa, 9 le taeao, sauniga lotu puupuu, 9:30 le taeao, malu taeao, 10 le taeao, amata ipu a le mafutaga, 1 le aoauli, taumafataga o le aoauli, 3 le aoauli, faafofoga i lo outou maau ma lo outou agalelei ma faaaloaloga, 4 i le aoauli, tatou lulu aao ma faatofā, alofagia e le Atua, ia momoli atu lo outou soifua ma so matou ola i le aso tuupoina i le agalelei ma le alofa o le Atua. Mo sina faamatalaga faafesootai mai Taitaifono Faalavaau Paulo Penese Tuliatu. Telefoni 043 441 0249 043 441 0249. Liganoa, malo lava i lena ua faafofoga foi le atunuu i le tusa ai foi ma le tusi foi o le tusigaigoa le alafaga ia po o le nuu foi o Vaimoso. Malo lava le fofogaina o lea tusi o le ia a se i tatou e foi ta tusi na se taimi. A o lea ua i luga le laina le susuga i le alii loia po o le afioga foi o le alii loia le susuga ia Letiasoatele o le tapaau o le Alataua ia po o le tapaau foi o le Malietoa Taulapapa o le Faasalauta o le Aiga Sa Tumafono po o le Aiga Malosi. Ia lenei itula i lau Afioga i le alii loia po o lau susuga Letiasoatele, e faatalofa atu le tatou polokalame i lau Afioga i lenei itula po o lau Afioga foi le Sao. Ia faatalofa atu si ou alofa talofa i lau Afioga Toleafoa, lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, Faapea foi le afioga i le tausala o le tatou polokalama le afioga i Noa. Ia, aemaise le afio o le afioga i le matua ia Safano ma faapea ia paia ma mamalu o le saofaiga a le Alataua. Malo le soifua ma le lagi mama i lau afioga i le Tapaau Faasisina ma le tatou polokalame, ia aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu i ona tupu ma ee o lo o opiai i Ausetalia tele, le tatou Malo e tele ai le suauu ma le meli. Ia, si ou alofa, talofa lava, faatalofa atu ai i lau afioga, ia faapea foi le tatou polokalame. Ia aemaise le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai i itufio o Australia, aemaise New South Wales. I ka sikeke muamua le o lo o i ai le taulaga tele o le Australia o Sigi. Ia, aemaise le loaloa o le tatou afiafi aua le tapuaiga ma le faafofoga a sui vaaia o le tatou Faaola o Iesu Keriso, le aufaigaluega paia a le Atua, ia faapea o latou faletua, ia aemaise ekalesia e fia o lo o talafaauto totonu o Australia tele. Aua le talaiga o le talalelei, tausuina o le vai o le ola mo agaga o le tatou atunuu o lo o soifua i nā foi i nā itu o le kolope. Ae faatalofa atu, faafetai lava soifua ma le lagi e mama i lau afioga Toleafoa, o lau afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, faamalo foi le tanoa pe saunoa foi ia lau afioga i le Sao le Faasalauta Laini Sa Tumafono, ia po o lau susuga foi i le Liloia Lotosuatele, ia le agaga fiafia lava i le tausala i Ganoa, aemaise foi le tatou polokalame fia faafofoga atu foi i lau siufofoga, ia e le masani ai i tele o polokalame, tele a tulituli lava ia le au matutua, le au faitofa ua lava le silafia, e aumai foi sona saunoaga, ia e faalogologo foi lenei tupulaga, ia pei o avanoa ia le faalogologo sa le maua foi le malosi i lau susuga i le alii loia lava i aso, ia sa faapena ona matou faaaogaina se tasi o ta interview sa i ai i le vaiaso ua tea e uiga i le tulaga lava lea i tauliele. Ou te manatu o lea ua nofo ilo le vaa o le Gasala Valasi i lea tulaga la tatou le toe o la tulaga lea, ona o lea ua manino lea i le va lea e mafua ai ona eseese na fai ia mafaufauga o tagata e uiga i tatou eleele. La le toe taua la le eleele lea. Ae gata la i le video lea na ta le vaiaso lea, na gata tonu a le mea lea ina ua fofogaina la mea ia o Tulafono la lea ua fai e le Malo o Samoa e molia ai ia tagata po o nisi latou te faia ni faamatalaga, i ni faamatalaga sese, pei la o le olapi, le olapi lea la ua oo atu i ai le manao te faasoa, ona o te manatu lea o Sotele i le te le iloa i le ganoa mo le mamalu o le atunuu, a o toatele e ua ou faasoa i ai, ua matou lagolagoina le susuga ia Olapi, ia po le saunoaga lea Olapi mai luga, ona o le tele o mea o lo o tau mai Olapi, ia ae e le o tali mai le tatou Malo o Samoa. Ia a o lau susuga la i le alii loia, e manaomia po o le a sou fautuaga, aua o matou, ua matou talitonu ia Olapi. Ia a lea e sau le Tulafono a le Malo, e ao ona molia matou pe a matou tautatala i se tulaga o mea faapena. Ia, le a se faasoa, ia, po o se malosiaga foi o le silafia e lau susuga i le alii loia i le tulaga lea pei ona fesili atu ai. Ia faafetai ma faafesili. A leai o na e o lo o talitonu o lo o silafia uma e si o tatou atunuu ma le faafofogaaga Samoa. Ia, o mea uma ia e tuuaia ai le afioga a le alii Palemia, ia po o nisi o lana vaega po o lana Malo, ia e tatau lava ona tali ma faamalamalama lelei. Leaga o ituaiga tulaga faapea, tele ai fua le o le o le o le masalosalo vale o paia ma le mamalu o le atunuu o lo o latou faitauina ma tagatagai foi ia tulaga i luga o luga o le Facebook po o luga foi o faasalalauga e ala i fesootaiga i tulaga o masini o fesootaiga. Ia, e tatau lava ona ina ia maua le talitonuga a le atunuu i lana faigamalo o lo o malama, o lo o galulue punouai ma le amiotonu. Ia, aua o mea lava na e malamalama e talitonu i ai tagata o se atunuu. O lona malo, o se malo fai mea lelei, malo e sulu i ai tagata. Ia, a i ai la ni masalosaloga faapena nisi o lo o faasalalau solo, ia, e tatau i le malo ona e afioga i le alii Palemia ona faamalamalama. Aua le alo, aua le alo, vaeatu le paia ma le mamalu o le atunuu. Aua le alo i tulaga o aafiaga, ae e tatau ona ona o la e soifua le atunuu, ia ma o la e faafofoga le atunuu i so o se mea. E la ni mea e faaleaga, po o le a lava, pe faaleaga foi i se tulaga o ni tala faatupu, ia, e tatau lava ona sau pea le faamalamalamaga a le afioga i le Palemia, ona o ia lava la e faasaga i ai ia tulaga. E le faapea foi o lo o asa ai le malamalama le atunuu, ae talitonu lava au ia a faapea o au lea o lo o aafia i ni faamatalaga e tau faaleaga ma o la e ia au le avanoa ou te faasaoa ai mea faapea. Ia, le a le mea e ala ai ona le faia? Ia, e ala ona le faia e so le masalosalo o tagata. E moi lava o la e i ai lona ia aia, e talia ia pe tali pe leai. Ia, ae leaga o tulaga o faasalalauga, pei ona ou talatala atu muamua. Afai o la e faasalalau e Facebook ma isi auupega o fesootaiga, ia, taumafai e sue ia kamupani tele na aua e tele tupe e maua ai. Tele tupe o le faaleaga fua o le tagata. A o le faalavelave lava la o le tulaga o mea faapea, e faigata foi ona faapea o le a sue le kamupani, ia, ae te i ua fai fai le sue le toe faasaga mai le kamupani toe sue. Ia, talu ai ona e le mautinoa pe sao ia mea pe leai. Ia, afai lava o ia lea, o le afioga i le Palemia lea e aafia i ia faaupuga, ia, afai lava e lagona e ia e pepelo, ia fai faamalamalama. Afai e lagona e ia e sao, ia fai mai saunoa sao mai e sao. O le mea la ala ai ona alo fua i le ata o le niu e le fai sao le faamatalaga ia. Ia ua So se mea ua Vaega o saunoa mai lau susuga i le alii loia, pei la o le tulaga lea e i ai le matou sui faasalalau nei i Sini Ausetalia, pei ona lausilafia ai foi ia se tasi foi o tamalii, ia le afioga ia Vui Masinamua, ia o se tasi foi o paaga a lenei polokalame, ia sa faapena ona fofoga mai e le e le susuga i le alii Palemia, o le tasi lena o Lapi, ia ma le susuga foi i le Namulaulu po o le susuga foi ia Albert i Amerika, na fofoga lelei ma faamautinoa mai o ia lea la sa matou faatalitali mo se latou sue, le sue lea a le a le Malo ma le susuga i le alii Palemia o le tatou Malo, o matou faatalitali uma lava matou, matou tapuai uma lava ia Vui, ia faapea foi Albert i le matou tapuai uma lava, ia se i pe mafai ona sue mai ia lea ua, ia ae peitai ane, ua matou fiu faatalitali, ia ua leai se mea, te le iloa po o fea o fai ai. O tulaga lena lau Afioga Toleafoa. Afai e leai ni faamaoniaga o latou maua o tusa ai o le tofa ia Namulauulu po o ai le fetalaiga ia Ainuu, ia faapea foi ia le afioga ia Vui Masinalupe. Masinamua. Ia. Masinamua. Ia. Ia, le a le mea e ala ai o le su loa ua na ua e silafia. Mea na o mea aua ne faatalitaliugi ae fai loa le fai loa le su ia pe a faapea e sao o le apili ia. Ia, a o le faalavelave, ia, a tu, a tu, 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 faapea, ia, poi pea ia, o, faapea pea faapena, taatia pea faapena le mataupu ia. Faalogo lona uiga, e i ai le masalosaloga, e moi ia tuuaiga, e moi ia faasalalauga e fai. Aua e leaga e o silafia foi le atunuu tele ana faaupuga. E asa lava le faiva ae le asa le masalo. E tele lava faaupuga a le atunuu i ituaiga tulaga faapea tu mea aemaise lava mea faapea e le fai ma taumafai faasao pelo pe o a tulaga o lo o i ai. E taumafai le ave sao i luma o le vaega o faamasinoga e a foi e taulimaina mea faapea. Ia, aua o ia ai tulaga o mea faapea. Ia, a faapea foi o taita lea taitai, ai, ua leva ona toso i luga o le fua faamatala tala pepelo ia. Le isi mea o le a ala ai ona tuumi. E tuumi e faigata leaga o le atunuu la e tapuai ma o taita o le taitai. O le a faapefea ona totogiina le taitai pe a faapea e musu e faamatala mea. Ua o lo o i ai avanoa o nisi foi o auaunaga ia matou i Sini i Australia nei, ua tuusao mai lava le Palemia, ua tuusao mai lava le susuga i le Palemia i nisi foi o alaleo i nei ma talanoa e uiga i le mataupu lea, ae momoli mai alofaaga le susuga i le Palemia nai ia Vui, momoli mai alofa tele atu lava i siana uo ia Vui pe amuamu mai. Ae le mea lea e tulituli atu o le polokalame, taatia ia le amuamu mai, a o le avanoa lelei lena sa tatau ona faamatala ua leva matou faalogologo atu, ia e leai lava ma se mea o aafia ai lea tulaga. Pau lava le mea momoli mai ona alofaaga lona uiga, ia matou lava ia faale lea te taufefe foi e fai ni faamatalaga ne i te i foi ua molia atu ai ma taita. A o vaega la ia e latou te faatalanoaina le afioga i le alii Palemia, pei la o lena lea ta te faalogologo atu, pe tali mai le Palemia i le fesili lea e tuu atu i sou lava professional faatomai faaloia, e fia faalogologo atu i tali mai le fesili lea, pe aisea le mea e le mafai ai e le susuga i le Palemia ona su loa ia matou tamalii ia matou te finauina le amiotonu. Ia, ua silafia foi lau Afioga Toleafoa. O tulaga o mafaufauga o nei mea o su ma aafiaga foi o susuga po o tamaitai e loia. O le tagata ia lea e masalomia, po o le tagata lea e tuuaia, e i ai lava le presumption of innocence. Po o le talitonuga faavae lea, so o se tagata e tuuaia e seivagana ua ave i luma o le faamasinoga, ia molimauina ai ma faamaonia lana solitulafono, ia ma faamaonia lea o ia faamatalaga. Ia, o te laina o nā lava o lo o afai e le molia le susuga Vui, ia, o lona uiga, o le a taatia ia faapea ia faamatalaga. Ae e tatau foi la i susuga Vui ona toe aumai i luga le mataupu la e tuuaia ai. E ma se i sau na ua iloa e musu le vaega e su ia. E tago loa ia e aumai uma i luga ni mea o la e silafia e ia. I. Ia o ke loa o se kapegaga ga loa ia i wa la makou uma lava. Ia o le a ua sausau malie ua makou talitonu foi i saunoaga a Vui o lo o fai i luga o le Facebook. Ia pei uma foi o saunoaga le makou talitonu. O le mea la lea le Lotutele i lau susuga le Lilo ia, e molia se isi pe a talitonu i mea faapenei po o le Tulafono ea ga loa fai nei ua le gata i le tuuaiga lea ae faapea pe la ua au a ia lea ua fai atu nei ou te talitonu ia Vui, ou te talitonu ia Namulaulu po Albert a ia ma ke molia ka ika i lea tulaga i lau susuga le Lilo ia pe le ka ke support ai a. Kau molia pe faapea o la e maua e tagata lea o lo o faaleaga o lo o leaga lona suafa po o lona igoa. E tatau ona alu e molia tagata ia pe molia ma le vaega faasalalau lea e faasalalauina ia tala le moni ia po o faaleagaina o tagata o e o lo o aafia ia saunoaga ma ia faamatalaga. Tatau ona molia e le a faapea o ka ita ia o ai lea e faaleaga mai ia molia loa. Ave ave i luma o le faamasinoga se i fai ni suesuega. Ia. Pe sao nei tala pe leai. Ia. O tulaga na ia ae leaga e tuu pea i le faitalia a le afioga i le Palemia ia ma lana vaega pe tatau ona molia ia le susuga ia Vui ma le tofa ia Namulaulu. Ia le mea ia ana faapea o ka ita oi se ua leva ona taloka solo le aualii e toalua. Ave i le faamasinoga. Ia, ne i mea ane la ua ioe, o lea ua makou iloa nei, ia ua fefe le tatou Palemia. Ia a ua tulai mai o makou kamali'i nei i atunuu i fafo, a e ui foi ina lalau mai ia le matou fiafiola, ia ma tulaga le i tulaga tau seleni e le tau laulau atu i luga. Ia a ua matou iloa nei, ia ua ave le faamalo ia Vui ma Albert i le tu malosi, ia ae le o mafai e le Malo ona sue i se tulaga e pei ona i ai le latou Tulafono. Ia ua atagia mai i. Ia sao lelei, sao lelei lava Toleafoa. O e silafia foi le isi faaupuga e iloa le afi le aulo, e iloa le aulo le afi. Ia, ae ofo foi ka ita i ta te alofa i ai i taitai o le atunuu. O taitai uma mo tatou, e le na o se vaega o le atunuu. O Samoa uma. E tatau lava la i Samoa, Samoa la e faafofoga mai. Valaau mai i le Palemia e su, su le iga Vui. Tasi lea tagata pepelo o lo o i ai. Ia, atonu e iloa ai le moni ma le le sao o saunoaga Albert po o Namulauulu ia ma le susuga ia Vui. Ia, o Vui o le agavataua e tatau ona to'a ai le atunuu i lana saunoaga. E le faapea foi e a foi tulaga o mea faapea pe ana silafia foi ia faigata tele na faamaonia. Ia, ae leaga a maua lava a sao lava le tuuaiga po o le faaleagaina o Palemia, a sao lava e sao, e leai se isi mea pe a faapea e sao. Ia, mo le taimi nei, ia ua matou talitonu matou ia Vui ma Albert. Ia, e foi le tulou foi le paia ma le mamalu o le Kapeneta ma le Palemene ma le tulaga mamalu o le mamalu o le tatou Malo. A o matou vaai aemaise le faasalalau ia nei o le Maota o Viiga, e to le matou pulou ia OLP, ia ma le afioga ia Vui po le ia pea foi le fetalaiga ia Namulauulu ona o le mau o lo o mai, ae le o mafai ona sua le Malo. Lona uiga la, ia, e ui lava i nisi faamatalaga, ia, tulou foi o le Palemia o le Palemia uma lava a tatou uma lava. A o le agaga lea e fekulikuuli atu ai, ia le tele o tala faatauemu fai mai ia matou, ma soona talafo mai faaupuga i luga o isi alaleo, ma soga amuamu mai tupu ma kamali'i i totonu o matou nei. Le ala lena lea e fesili atu ai i lau Afioga i le Loia, ia le tatou Palemia, ia ua ova foi ona saunoaga le mamalu i tupu ma kamali'i o lo o alaala i fafo. Lea la e avatu ai le matou faasoa, ia ua 80% o lo o matou nofo matou se i oo ina mafai. Ae malie foi pe a faalogo mai o le a sue atu e matou le Palemia e tusa i ona tala faatatau faaafeafe ia ua fai mai luga i, ua tau le faia foi ni fesili tetele i nei taimi, te i ua loka atu se isi pe a malaga atu. Leai, aua e popole. O talitonu ia tatou taitai i saolotoga e saunoa ai tagata e tusa ai ma lona talitonuga sao. Afai lava e te finagalo ma e talitonu i lau saunoaga e agai i le Palemia e sao lau saunoaga, leai se mea e taofi ai lau saunoaga. Faafetai lava. Saunoa. Ia, pe afai o e silafia e sao. Afai e silafia e sese, ia o fautuaina faaloia oe, aua e faia se faamatalaga faapena i mea ua molia oe. I. Ia. Ae a e silafia e sao, ia e fai lava le lau saunoaga ua e saoloto ua agai sao. I. O a foi o faiga o Tulafono e tusa ai ma le taufaaleaga, tusa a faapea e sao, a faapea e talitonu o la e sao lava lau saunoaga, e mafai ona e teaina ia oe pe afai e fai se moliaga. I. Ia, afai e suesue atu sao, ia e leai se mea e lava e aafia ai fua i se Tulafono. I. O la faatulaga mai lava i le Faamasinoga. Pe afai e saili e le vaega o Faamasinoga o le latou nuu malamalama, a saili atu lava e sao le faamatalaga, ia e sao. A sese, ia, faamalulu atu i tulaga e aafia ai o le Tulafono. Lona uiga e i ai le moliaga e mafai ona moli ai lau Afioga. Ae o tulaga o olapi ma le taufaaleaga, ia, i le taimi nei, ia ou te mata'i o sue nisi ni molimau maumaututu a le Afioga i le Taitai e mafai ona sue ai tagata. Ia, a le faalavelave e le faapea e faatulaga le taimi. Ia, e pule lava le vaega o Faamasinoga ia i le latou taimi. Le a le taimi e faatulaga mai ai le moliaga, ia, le a le taimi e suesue ai. Faapefea ona suesue, o fea foi le mea e fai ai le suesuega e saogofia ai le suesuega lelei. O e se faamaoniaga lelei o taufaaleaga ia e fai. Ia ae malo lava, afai pea foi e i ai nisi mea, ia faasau e lau Afioga aua ou te leaga luke o na e luke felogogai ma le Afioga ia Vui. Ia, faasau ai i nisi mea fai e lau tama faaoso mai ai nisi mea. Fia malamalama ai le atunuu. O le kolegi ia lou uso, tulou le Afioga ia Vui, o le kolegi, ia, ona o matou, o le au tapuai, e le mafai ona matou oso i totonu, tusa le matou tapuai faiva i mea o lo o matou faalogologo ai, ae matou te fia faalogologo foi i se tali mai le Palemia e tusa o toeaiina ia. O matou la, o le au faalogologo ma le au fuki-vao. Lea la e faalogologo, faalogologo, ia ua fiu e faalogologo, ia o lea lava e aumai faasalalauga a le OLP. Ia ae faapena ona faapea le saunoaga a le Malo, se le toe kea se isi na mea, se le toe kea se isi o lena mea. Ia ae pei ona e saunoa lau susuga i le Loia, ana o lau Afioga, faapenei ua aumai i luma. Ia ae faalavelave la, ia e faauigaga lava faafaigofie, la laga le aumai i luga, ia ona e leai ni mea e prove ai e tali mai ai ia faitioga o lo o fai atu. Ae ui i lea, ia e faiaso le alii, talitonu e talitali le ope o lea vaiaso po o tua atu tali mai le Afioga i le alii Palemia e tusa ma tuuaiga a le OLP o lo o sasao nei. Ia, afai a faafofoga po E oo atu i le afioga i le taitai o le atunuu ia tatou talanoaga, a ua ou manao lava i le afioga i le taitai ia sui ia nei tagata ma le pisi soo. Ia a faapea e su atu ae maua ai ma o ai ae maua ai, afai e maua ai au faitatala, ia lelei tele. Ae a faapea e toe maua ia ia, o ia manaia foi. Ia. E le se mea leaga foi la e tulaga. Ia faafetai lava, faafetai mo le faaavanoa mai o le le itula tatou polokalame e ui lava talitonu ua oo i le taimi o faigamalologa lau Afioga le Loia, ia o lo o faapena ona e taumafai e tali mai nai fesili tuuvale a le tatou polokalame. E ui i lea, ia o le a toe moe le toa. Talitonu ia talosia ia tali mai le Palemia i faitioga a le OLP, ae aua le taumafai e tulei ese ma fai mai o na mea ua pasia, ia e le pasia pe a faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, aemaise matou o lo o nonofo i inei. A o lenei itula Iliganoa e te fia saunoa i o i lenei taimi ou te manatu ia o le a tuu atu lenei avanoa ia le Ofisa Tele e te faatofa mai ai i le mamalu o le tatou au faafofoga i luga i le YouTube aemaise foi ia le luga i le tatou leitio o le 2PACR 100.9, ia faapena ona e faamavae mai foi i le vaiaso fou, ia o le a maua foi se isi ta avanoa atonu e oo i le vaiaso o tali mai le Palemia i tuuaiga a le OLP. Ia faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Ia. aemaise le faafofogaaga a le atunuu i ona tupu ma ee, aiga o Nofo, aiga o Papa, aiga o Tafaefa, faapea aiga o eseese ma mamalu o le atunuu. Ia, o le tagata lava ia e faatauvaa, ia, Aua ia. a o le atunuu, Tai o se atunuu pito sili lea ona malamalama lelei ona paia ma ona mamalu. Leaga e ese lava Samoa i atunuu uma o le lalolagi. Ia ma e o ana upu foi ma ana talitonuga e alu atu lava i lalo o le muiaa. Le mafai na so o se mea lava e malamalama lelei lava se mataupu a le atunuu pe a tatou talanoa lelei i gagana e tatau ai. Ia ma e silafia ai foi e le atunuu, leai o na e malamalama uma mea uma o le atunuu, leai se mea o sese. Ia, afai foi o lagona mai e nisi ni faaupuga i le tatou polokalame o le malilie ai no aua e paopapa foi i tulaga o mea faapenei, ia e faamalulu atu. Aua e i ai le faamatalaga, ia, e sao lava le tagata i ona ia manatu, ia, ae o lo o soifua le Atua. Ae talitonu foi, o na e saunia lelei e lau Afioga Toleafoa ma le Afioga ia Iliganoa le tatou tausala, faapea foi le va e o lo o lagolagoina le tatou polokalame, saunia lelei e tusa ai o taiala o le Tulafono. E se mea o faaletonu ai o lea e alu lava i luga o le laina. Ae pau lava o lea, ia, nei mea ua faapea ua tuuaia ia tatou o tatou o nisi o le OLP. Ia, aua o faiga ia o mea a le faasaoa vave se mea, ia ua masaosao solo tagata. Ia, o tatou foi ua matua ua tatou le mafai ona toe teena ni tuuaiga malolosi faapea. Ae a mea ia e tatalo atu ma talosaga atu i le Afioga i le tatou Taitai, e tuu ia le faamamalu faapena e tala ia le tofa. A tala tofa, ia ua ola tagata. Malie. Ae a faapea e le tala tofa ma le faautaga, ia, o le a atili lava na faaletonuga ma soifua masalosalo ai si o tatou atunuu. Leaga e le na pau lenei o Samoa lea e i ai i le lalolagi atoa. E le na o Samoa i Samoa. E tele tele Samoa, e tele atu Samoa o lo o i fafo i atunuu o lo o outou afifio ai. Ai loa Samoa o lo o i totonu o Samoa. I. Na la e manumanu tele ia tavae i ona fulu. I. Pei a tulaga o mea faapena. Ia, ta te manumanu i le tatou taitai. Leaga e faigata o ia o le tatou sui i faava o Malo. I. Ia, e mea ua le amanaia ma amusia ia e isi a latou taitai. I. Faava o Malo. Ia, ona le toe gagena laia lea o sana faaupuga. I. O a le foi ua kaugo mai a le lile o Ati ma lana kengi. I. Kua foi mai mai o i Amerika. I. I. Taitonu e te afio mai. Ia tatou toe feiloai ai foi a taimi nei. Ia. Ia e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga Toleafoa. Ia. Le Afioga ia Iliganoa e susuga i tausala o le tatou polokalame ma le faafofogaaga a le atunuu. I. Fai ua i ai se faaupuga a lenei tagata ua paopapa pe ua le talafeagai ma le faafofogaaga Ia, paia ma tasi ae mamalu o le atunuu. Foi atu le tagoa i lau Afioga i le Lilo. Ia. Ona o le taumafai lava ina ia faafaigofie le tatou talanoaga aua le faafofogaaga a le atunuu nei mea ua sese se faaupuga. Ia, ae avea lea ma lape o le tatou polokalame. Ia, ae faatofaina, faasoifuaina atu lau Afioga Toleafoa, lau Afioga i Tapaau Faasisina ma le Afioga ia Iliganoa. Soifua ia lau Afioga Leota. Manuia teleina le tatou tatou polokalame. Fai foi e faa oo atu ai le soifua ma le ma lo tatou ola i lea vaiaso. Ia atonu o le a atili foi la manaia ni mataupu tatou talanoaina. Tele lava nai mea fou ia tatou vaavaai atu ai i totonu o le tatou atunuu i nei vaitaimi. Ia. Aemaise lava ia tulaga o mea faapea. Ia, o isi lava taimi ua ta faapea, sole ua le toe le toe kea se isi i nei mea o corruption ua pei ni pei se mea foi lea e talanoa ai tagata a ua le toe mamafa i latou mafaufau. Ae le iloa, o la e tau faamamafa i mafaufau o tagata uma, o leaga lea e aafia ai le malosi o le atunuu. I. O le o le atunuu lea e afaina ai. Ia leaga e pe tutumau tagata e le o oo mai totonu se i saunoa sao i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga. I. Aua le tapuaia o lona alofaiva i tulaga o le taitaiga o le atunuu. Ia faapea foi latou o lo o fesoasoani ia te ia. I. Atonu e fesoasoani i se mataupu o lo o tauseseaina ai lana afioga ma isi foi taitai o lo o vaaia ia measina a le atunuu. I. Totonu o tatou faigamalo. Ia, ae tatou ko ia faapea, totonu foi i sau lea vaiaso, ua i ai nisi tulaga, la e lava o lo o matagofie mea uma o le SSIG, ia, lei lava le faasologa o faatulaga, faafetai foi i tulaga o lena o lo o maua ia fesoasoani, ia, atonu o lea o le a maea lelei le matou tuufaatasiga o se faamatalaga e ave i luma o le Faamasinoga e tusa ai o tatou fanua faaleaganuu mea o lo o i ai. Ia. Ia o tatou talanoa ai foi lea ma felogoi. A o lenei taimi, ia, tofa faasoifua atu i lau Afioga Toleafoa, Ia. Faapea le susuga i le tausala o le tatou polokalame ia Iliganoa, ia manuteleina le tatou tauafiafi. O a le faafofogaaga a si o tatou atunuu e pele i le agaga. Ia. E tupu ma ee ma le agaga nuu o le faaaloalo. Ia. Ia ma le tulaga moni e tatou te maua ai le malosi mai le Atua. Ia. Aua o malosi mai le Atua, ia e moni. A malosi mai le tiapolo, ia e le taitai moni. Ia, ia ua lelei. La faapena ona fai, la tatou faamavae, ia tatou toe feutaga'i foi i lea vaiaso i lau susuga i le alii loia, ia po o le afioga foi i le Sao Leotosotele, ia lenei taimi, ia ma te faatofa aloaia atu ai, ia soifua ia, manuia fai malologa o le po i lau afioga Leotosotele. Soifua ia lau afioga. Faafetai i lau afioga Toleafoa faapea foi le afioga i le Tausala ia Iliganoa, manu teleina i tatou afiafi, tatou toe feiloai foi i lea vaiaso agafua. Ia. Ae faafetai tele. Soifua ia. Tai mo le tatou program. Manaia le tatou program. Tai lava. Manaia o le tatou i mea sao. I. Aua tatou talanoa foi ae le fai sao tatou faamatalaga. Ia e le foi se isi e malamalama i le tatou program, ae malo lava faafetai. Ia lelei. Ia e faamalulu atu ai lava, ae alofagia e le Atua ia lua soifua tatou feiloai i lea vaiaso. Ia tatou toe fetufaai ai foi i le manuia, aemaise le manuia o le taitaiga o le tatou atunuu. Ia taitai ma le amiotonu, ia aua ne i ai ni faiga faaalatua. Ae ia sili, faasilisili le matau i le Atua, ina ia manuia ai mea uma i le faatuatua. Ia. Ina ia tatou toe feiloai ai i lea vaiaso. Ia tatou toe feofoofotai ai. A o le taimi nei, ia, faasoifuaina lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Iliganoa. Soifua ia. Soifua ia. O lo o e faafogafoga mai pea i le Maota o Viiga o le 2PACR 100.9 FM. E faafiafiaina lou agaga i viiga o le Atua ma talatalaga faaleagaga mai ia Pastor Manuia Samuelu ma le Afioga i le Loia ia Leotosutele mai Samoa, aemaise ai le lagolagosua malosi o le Kamupani Telefoni o le Digicel ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. 4 minute ua tea ai nei le itula e 8 na outou faafofoga mai i le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. Taumafai lava le afioga i le alii loia ia e tau faamalamalama le Tulafono, ia aua lava foi le vevesi le vevesi ai tatou, ia ma le Malo foi i si o tatou Malo i Samoa. Ia talitonu ia e le o afaina i lau faafofoga mai, taumafai mai pea o le afioga i le alii loia e le gata i le matua o lona soifua, ia a o le tuneva foi o le po o lo o taumafai mai ai o ia mai Samoa. Talitonu e le afaina i lau faafofoga mai Samoa, le a foi se umi o lana tautalaga, ia ona o le tuai o lana saunoaga, ia ae faafetai lava i le loia o le tau faamalamalamaina o tatou. Ia talu ai ia o lea ua fesootai atu le tatou telefoni i Samoa, tatou motugaafa faaleagaga, ia ma tatou polokalame masani ai, ia ina ua 5 minute e tea ai le itula e 8, ia talu ai lea ua mafuta mai le afioga i le tatou motugaafa faaleagaga, le afioga ia Faumuina Leana le Tupufia, Pastor Manuia Samuelu, faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, faamalo le soifua manuia i lenei itula o le po, Pastor. Ia, faatalofa atu i le suafa maualuga o Iesu Keriso le tatou Alii Faaola, lenei foi vaega o le afiafi, lau afioga le Tausala, afioga Iliganoa, ia aemaise foi o lau afioga le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia ma le mamalu foi o le pulega o le tatou leitio. Ou te faatalofa foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o Samoa, o ia o lo o mafai ona maua mai o tatou faasalalauga i aso Sa taitasi, faapea ona faafeiloai atu foi i feoi o le talalelei, ia ma i latou foi o lo alo mo le manuia o le tatou atunuu i lenei afiafi, ia faapea foi a tatou paaga i luga o tatou upega tafailagi, ia faatalofa atu i le suafa maualuga o Iesu Keriso o le tatou Alii Faaola i lenei afiafi. Ia malo le saunoa i lau susuga Pastor, ia o le suafa lava lea e tasi tatou te taufai faamalo ai i le soifua manuia i lenei itula o le aso, ia nei itula o le po, lea ua faafofoga atu le faasausauga a Samoa o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei, Sini Ausetalia, i lau faafeiloai faaaloalo, ia taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea foi ua sauni atu le taika o le talalelei, ia aua foi ni ana fesili. E fiu lava e fālōlō e. Ia aua foi ana fesili mo le tatou motugaafa, o le mea sili ma taua, ia o lea ua ma faalogologo atu, ia o lo o maualuga le agalelei o le Atua i lau Afioga faapea foi lou masiofo, ia o lo o faapena foi lenei itu, ia aemaise foi le le taika o le talalelei, ia o lo o tau tusa i matou i le agalelei o le Atua aemaise le inisinia. Ia ae o le a tuu atu i le taika o le talalelei, ia aua le tatou polokalame. Pastor, manuia ou faiva Pastor. Ka muamua mai le logo. Ia lau susuga i le faafeagaiga, ia po o le ana le tufia faamanuina, malo lava soifua, lea foi ua faafeiloai atu foi le tatou tausala e tusa ai foi ma lou fofoga mai, ia aemaise foi le agaga o le Atua ua faapena ona e saunoa mai ai, faafeiloai mai le mamalu o le tatou au polokalame i lenei po. A o nai fesili e fia tuuina atu i nai mea o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu e faatusatusa nai le Tusi Paia i se tomai ua i ai le i lau susuga i le faafeagaiga. O lea gata le ka faasoa e uiga i tax a faifeau, lea ua toe tuu nei i le 2019, 2019 lea ua tuu atu i ai e toe fai le fono tele lava. Ia a lea foi ua aumai mau o finale o le Malo, ia o pei e tau faafefe. Ia o le a se fuafuaga i ai, Pastor, i lea tulaga, po o le a toe malolo foi le ia lea mataupu se i paia le 2019, po o le a move loa le Malo i sou matematega, ia po o se faailoilo foi i lea tulaga, ta te le i atu i le fesili i le Tusi Paia. Ia, malo faafetai, faafetai mo le faafesili. O le manatu o le mataupu lea i le taimi nei. Ia, o lea ua taoto lava ia faaiuga a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano. Ia le EFKS, e le toe i ai se mea e suia. O lea ua uma ona faataoto foi mai le fuafuaga ina ua tusi aloaia le Failautusi. Ia, se i toe faatali le EFKS i le fono tele o le 2019. Ia, se i aumai le finagalo o le Ekalesia. E le faia e le au toeaina, o le komiti a le au toeaina, ia, pe fai toatasi e le Taitaifono ma le laulau o le fono tele, ia se faaiuga, ae toe taoto lava le mataupu e toe aumai i totonu i Malua i le taimi o le usugafono a le Ekalesia, ia, e toe saili ai se tofa. A o le taimi nei, ia, lea ua faapea mai le EFKS, pule lava le Malo, po o fea e fai i ai le mea lea o lo o latou mananao e faatino, ia, ae o le EFKS, e le toe suia la latou mau. Tusa lava foi po ua tulai mai le Ekalesia Metotisi, ua latou ioea ma latou talia, ia ma ua faasilasila foi i luga o latou tusitusiga i luga o nusipepa, le tatau ona totogi o tax a faifeau. Peitai, ia, o la ua uma ona manino lelei le saunoaga a le Failautusi a le EFKS, e le mafai ona latou talia le mau a le Malo, leaga e afaina ai ia faavae o le lotu, e afaina ai talitonuga o le Ekalesia. Ia, a o le Malo ia, e fai lava le tiute o le Malo. Afai lava o lea ua fai mai le Malo e faataunuu le latou Tulafono, ia e faataunuu, ae se i matamata le atunuu, po o le a le faiga lea o le a fai e le Malo lea e fai mai, o le a omai le Tulafono ma omai leoleo, ia, e loka atu ia faifeau, e le totogia a latou lafoga, ia ma avatu a latou aseta, ia ma osofaia a latou teugatupe, ina ia mafai ona polokaina e le Malo, ia ma aveesea faamalosi ia latou ia teugatupe ia ma avatu i totogi ai a latou lafoga. O lea la e se i vaavaai pea po o fea o agai i ai, o le a le ituaiga faiga lea o le a faatino ai e le Malo ia le faataunuuina o lea ituaiga Tulafono. Pei la o le tulaga lena i le taimi nei, ia, o lo o vaavaai i ai ma tulimatai e le tatou atunuu. Peitai, ia, i le vaavaai lava a le talalelei, ia, ma Ekalesia i lenei taimi, e leai se isi mea e tatou te o i ai. Tatou o i le upu a le Atua ma tatou o i le mea ua faasino mai e le Atua. Ia e taitai ai o tatou olaga. O le mea o lo o fai nei, ia o mo mea o mea e fai i lalo nei, o pulega mo Malo e fai i le lalolagi. A o tatou, pei lava ona silafia, lea tatou te vevesi i nei mea. A o le upu a le Afioga a le Atua, fai mai Iesu, e le o tatou o ni tagata o le lalolagi. E le ni o le lalolagi i tatou. Amen. O tatou, o tagata o le lagi. Afai la e te faafofoga mai i lau tala lea e fai atu, a ua uma ona saunoa Iesu Keriso i le tusi a Ioane muamua lona fuaiupu e 12, a o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua ia te ia, ua ia avatu ia i latou o lea manuia e taua ai latou o fanau a le Atua. O tagata uma o lo o lotu talia Keriso i o latou olaga, ua latou talitonu lava ma le mautinoa, po o a vevesi o mea o lo o pisa ai le lalolagi, se o mea ia e tau o ai a le matagi pei ona taua e Solomona. O mea ia e taua e tatou, o mea e maumau ai fua o tatou taimi. Tapena le olaga o le tagata ma lona agaga i le Atua. Sao lava le vaai a le tagata i le Alii. O lea ua tatou i taimi, ua tatou i taimi e tau o taimi mulimuli. O le taimi e le toe faatamala ai se tagata. A o le taimi e faataunuu ai mea uma. O mea la ia e tutupu nei i le vevesi lea i le va o le Ekalesia ma le Malo. Ia lea ua ou tautino atu. O mea e la e taua e le Tusi Paia. O mea ua uma ona vavalo ai Iesu. O mea foi ua uma ona faailoa e le auga perofeta. E i ai le taimi e tupu ai. Lea la ua tupu. Afai la e tupu ae vevesi, ia ona tatou iloa lea. Leaga o le isi gaoioiga lea, o lea e gaoioi mai faigamalo ia e taua lea na ou talanoa i le vaiaso lea. O Malo o le United Nation. Mo le silafia e le tatou atunuu o faafogafoga mai, o e le malamalama i le mea lea. O le United Nation, e pulea e taitai o lo o latou faavaeina le faapalapotopotoga lea e taua o le Illuminati. O le Illuminati, o le tapuaiga o tagata e tapuai ma talitonu ia Satani. Afai la o le UN, o le United Nation, o latou uma ma o latou taitai ai i lalo o le faalapotopotoga le Illuminati, o le latou galuega lea e fai i le taimi nei, o le faavevesi o Malo. E faavevesi Malo ina ia tala Malo, ona aumai loa la, ona tapa atu loa lea o atunuu o le lalolagi, tapa i le UN, aumai se fesoasoani. Ona send mai lea o latou fitafita ma i latou e vaaia atunuu, amata loa ona tupu tele ai le vevesi. A silasila i le ata o le mea i Iraq, na tapa mai e avatu ma e fitafita Malo aufaatasi. Lea na o ai tonu Amerika, o ai tonu ma Peretania, o ai tonu ma isi atunuu na e pei o Rusia. E o e taumafai le filemu lea. Ae leai se filemu, na tau, tau, e oo mai la i le taimi nei, o la e tau. O le mea la lena paleata lena lea ou te tau tilotilo atu. O le ata lea tau toso mai e le tatou Malo i totonu o le tatou atunuu, ona e le mafai ona alo Samoa, o lea ua faavae le tutotonu o le UN a le Pasefika i totonu o Samoa. Mo le silafia la, o le isi fale taalo atoa, o le isi team atoa ma le malae lea na faaaoga i taaloga o le Pasefika. Ia lea ua ave atoa e le Malo e fai ai le ofisa o le UN i totonu o Tuanaimato. O le mea la lena, e le o mataala tagata. E moni lava o tatou uma o le Malo, ae tatou te alolofa foi i tagata. E pei lava ona tau avatu i le amataga, e mavaevae lava le lotu ma le Malo. E le fesopoai mai le amataga Afioga a le Atua seia oo ina faavae le uluai Ekalesia. Peitai ane, pulega faa-Roma, o pulega faa-Emperor, pulega ia e tautala tasi. E tasi le tagata e sau ai le pule. E sau le pule o le Emperor, le pule o le Malo, toe mai e le Emperor le pule e pule ai lotu. Afai la tatou te i le ituaiga faigamalo lea ua i ai, ua sau le Palemia le faatonuga o le lotu, toe sau le Palemia le faatonuga o le Malo, o le fesili e sao. A o le finagalo lea o le Atua, mea lea e le tatau ona mataala Samoa. E talanoa au, ou te talanoa i le alofa. O le alofa moni lava le mea lea ou te talanoa atu ai. Leaga a tatou o, leaga e le o aoaoina uma e Ekalesia le mea lenei. Pei ona ou tau faailo atu le faaaliga e 12, tele tagata e le malamalama i ai. Na ona pisa fai mai o le manu feai, na o le pisa fai mai o le manu. E leai se isi e malamalama i ai pe ana faapea, se i faapupula e faifeau. Sa malamalama le aoaoina o le upu a le Atua. O le taimi lenei, o le taimi o le Ekalesia. Ua leai se Iesu, o lea ua afio Iesu i le lagi. A o le taimi lenei, o le taimi o le Ekalesia ma le Agaga Paia. Lona uiga la, e faalagolago mea uma i le taitaiga a le Agaga Paia. O le Ekalesia, o le Ekalesia a le Atua, e taitai e le Agaga Paia. O le mea lena e tatau ona manino ai, e le taitaia e se tagata, e le faia e ni tonu o se tagata le Ekalesia. O leaga a talanoa i le Ekalesia, ou te toe foi ai i le amataga i le taimi na ou talanoa ai, i le faatoa amataga o le polokalame lenei, o le Ekalesia o le tagata. E talanoa le upu ekalesia i le tagata. Tagata ua separate, ua aveese mai le lalolagi, ae tapena lona ola i le Atua. E le o talanoa le ekalesia i faalapotopotoga, po o ni Katoliko, po o ni EFKS, po o ni Metotisi, po o ni AOG, po o ni a ni ekalesia. No. E le o talanoa le Afioga a le Atua i ni lotu. E talanoa le Afioga a le Atua i le tagata. Le mea la lea lea ou te toe faamamafa ai lau tautala, leaga ua amata ona malosi le oo mai. O le toatele foi o isi tagata, la latou te lagolagoina mea sese le tulai mai i totonu o faigamalo. A o tatou o tagata o le Malo, ou te tautala au ia, tautala i le alofa moni. O te tautala i le alofa moni. O mea ia ua tutupu, la e faamatala i le tusi a Faaaliga 12, o mea e tatau ona tutupu, e i ai le taimi e tutupu ai. Lea la ua tatou vaavaai ai, lea pei e foliga, o lea ua amata ona oo mai i Samoa. O lea le a sau i taitai o le Malo, faatonuga o le Malo, toe sau ai ma le faatonuga o le lotu. Ia, o sa au tatala lea ma lau talanoa atu i le mataupu lea. E le se mataupu ou te fia talanoa soo i ai. Ona e te lagonaina e au ia, e le o malamalama le atunuu, e oo ai faifeau. E le o malamalama ai foi isi faifeau. O isi faifeau, la e o e lagolago le mea la e fai mai ai le Malo. Ae se i o muamua se i faitau le Tusi Paia. Aoao ma tilotilo lelei i le mea ua uma ona faataoto e le Atua. O leaga o le, e pei e foliga le mea lea ua tupu. Ua fai lava le filosofia a le tagata ia. Sau lava le tagata ia faaali lona poto ma lona malamalama. Ae tiai le upu a le Atua. Pei ona ou fai atu i le Mataio lena e 24, ua uma ona fai mai Iesu, e tutupu loa mea ia i outou matala ma i outou iloa, ua latalata le taimi e toe afio mai ai Keriso. Ia, o nai vaega ia e taua tele i le mataupu pei ona tatou talanoa ai. Leaga ua avea faagogo tagiao i taliga, ma ua se taimata foi le vaai soo ia i tusiga. Ia, ae a silasila lelei i ai i le faataotoga o le Afioga a le Atua ma le talalelei a Iesu Keriso, leai ma se mea tatou te vevesi ai. E pisa pua le Malo, vevesi pea le Malo e fai mea la e mananao ai latou. Ae a tatou malamalama i le Afioga a le Atua, tatou te le vevesi. Leai se mea tatou te pisi ai fua. Pau lava le mea, tapenapena lou aiga, tapenapena lou loto ma lou agaga, tapena oe mo le lagi, ma le oo le taimi e valaau mai ai le Atua. Ia, ae faasaosao o tatou ala i lenei taimi. O le Atua o le Atua amiotonu. O le Atua na te faia le iuga o le tagata. O ai lava le tagata e aaitui i le Atua, ia, se manino ia upu o le Afioga a le Atua. E le faavavau na finau le Atua ma le tagata. Afai la e finau mai le EFKS i la latou mau, ona o le Afioga a le Atua le tu ai. Ia, e le mafai foi, e mafai foi ona ou faapea atu au ia. Ia, o la e tu vaelua i latou le aoaoina o le Afioga a le Atua ua uma ona tapena ai lo latou foi loto i fale fale ekalesia. Ia, e le usitai i ni tonu e fai mai e ni tagata, ae usitai i taitaiga a le agaga o le Atua ua limataitaiina ai le lotu. Ia, pei o nai vaega na ou te fia talanoa atu ai i le tatou mataupu e tusa ai, ia, ma tulaga o lo o i ai nei faigamalo ma ana pulega, ia, ma le taumafai lea e faaoa faamalosi aiatatau a le lotu, ia, ma lagona o tagata lotu, ia, e tusa ma le faataatiaga ma le faatulagaina o le Ekalesia, ia, o lo o tapuai foi latou. Faafetai lava mo le faamamaga i lau susuga i le faafeagaiga. Lea ua manino lelei le mea sa ou sa tele ona avatu ai ata fesili. Lea ua manino mai ai, ia, o lea na ou fai atu foi ae faalefiafia ai le tausala ia Iliganoa ia te au, na ou fai atu, o le tatou atunuu lea ua pei ua pule faa-Roma. Ia, lea ua saunoa sao mai lava Pastor nei po Iliganoa, o le mea lea ua i ai le tatou nuu ua sau i luga i le pule, puleaga lena. Fesili, Ia, fai faatali, fesili. Faatali, le, le fai le faamatalaga, ia na fesili la ia lea. O le mea la lea ua tupu nei Iliganoa, lea ua atagia mai i, i lau a faatusatusa atu, pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga, momoli lava le faamalo i le EFKS. Momoli lava le faamalo i le EFKS. A o isi ekalesia ia, ia lea ua agai e support le Malo, ia o le Atua lea e tali, i lea ua manino foi le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga, soia ia le support le Malo, suesue le Tusi Paia. Ua ua malamalama le lama o sa i le Tusi Paia. Mea la lea, Iliganoa, ia saunoa mai loa, lea ua uma lau tala. Leai, E leai sau fesili, o lea e faatali Pastor i lau fesili. Ia lelei. Pastor, o le tulaga la lea ua i nei lea ua faafofoga atu, lea ua malie foi lou loto. Ua leai se isi ou fesili i le ganoa. E moni. Ua matua malie lou loto i le faamamaga. Lea ua ou iloa ai i i, e le tutusa uma fatafaitaulaga i le ganoa. E le tutusa uma. Lea ua aumai sao lava le mau i le Tusi Paia, a, i le faaaliga e 12, a, faauigaga lena, lea e le o tele ni faamalamalama toatele o faifeau, o la e o a latou ia i le mea foi lea le taiala, taiala foi lea le tusi faitau o lea aso, ma le tusi faitau o lea aso. A, a lea fai mai ia Pastor i le tusi lea, Pastor le tusi lea na taua, 24 ai pe 22, Mataio. Mataio, a tupu loa mea ia. Ia, o le faailiulo lena o le toe afio faalua mai o le tatou Alii Faaola. Ia, faaauau le saunoaga i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai, malo. Ou te manatu foi o le taimi lenei i le vaai a le talalelei ua oo i le taimi ua i ai suiga o tagata o totonu o lotu ua ese lava foi o tatou tagata i lenei taimi. Ou te tautala foi au ma le faaaloalo, ua ese lava tagata pei ua fiafia i mea faafiafia, a ua tau le fiafia i le lotu. Ia, ou te tautala foi ma le faaaloalo i le faafofogaaga a le atunuu. Ia, ae silasila foi ia matou i Samoa nei, e pisa lava i le vevesi ma le tele o nei mea. E oo lava laata ane lava le Aso Sa i le Aso Toonai, o lea e tumu fale o faifeau i faiga o bingo ma o solo tagata e tapena ma saili le lalolagi. Ae a oo i Aso Sa, e tau leai nisi e o i le falesa, e tau leai nisi e o i le lotu. Ia ona tatou vaai lea i le tutupu mai o faafitauli. Ae o lea e pei e foliga ua taunuu foi upu a le Afioga a le Atua, ua oo i le taimi pei e foliga ua feū taliga o tagata i le upu a le Atua. Ae a ola i le upu a le Afioga a le Atua i le tala a le perofeta o Amosa, fai mai e oo mai le taimi ua le ua oge, o le a oo mai le oge i le lalolagi. Fai mai e le o le oge i meaai, a o le oge i afioga a le Atua. O lona uiga, ua amata ona feoai tagata e sue se afioga a le Atua. Talu ai, ua ese le mea ua ave i ai le faamuamua a tagata. O le mea foi la lea e tupu loa si tamai mea, tupu se mea ma se faafitauli, ia ona vevesi loa lea o tagata. Na laga lea o tagata faaaoga lo latou filosofia ma lo latou poto e taumafai e tali ai ma fofo le faafitauli. A o Iesu lava le tali o mea uma. O le Atua e tali ai mea uma o tatou faafitauli. Leaga a tatou talanoa loa i le Atua, e o le Atua e silisili, o le Atua e ofoofogia. O le Atua matautia, e le oo i ai se malosi o le tagata. Na o le Atua na te silafia e oo i mea lilo o le loto ma le agaga o le tagata. Fai mai e tala le Salamo e oo i gaugatino o le aano o ivi, e oo i ai le silasila a le Atua. A o le tagata, ia e gata. O le a le poto faale-tagata, e i ai le tagata le taimi e uma ai. O le a foi le malosi o le tagata, lea la e fai mai le upu a le Afioga a le Atua. Aua lava ne i faamaoemoe le tagata poto i lona poto. Aua foi ne i faamaualuga le tagata malosi i lona malosi. O le mea ua tulai mai, ua faaaoga le power. O le avea o tulaga maualuluga ma tofiga, e faaaoga ai loa e tagata le power, ia ma le mana ma le malosi lea. Ae fai mai le upu a le Afioga a le Atua, aua lava ne i faamoemoe le tagata malosi i lona malosi. Leaga e uma, e aumā le malosi, e aumā le poto o le tagata ma lenei lalolagi. Ae a oo ina tago mai le Atua i lona maemae, ma oo mai le taimi o le toasā o le Atua, ia ona tatou iloa lea o le tali o mea uma. O le tusi lava a Faaaliga ia e faaigoaina o le Apokalufa, o le tusi e pei e nanā mai ai tua mea lilo a le Atua, a o le faaataatamaiga lena o le toe afio faalua mai o Iesu Keriso ma le mea lea la tupu i le lalolagi o tagata. O le mea la lea, e le se tusi o le tele o tagata, pei e fefefe e faitau le tusi, e pei se tusi tau faafefe. E leai o le Faaaliga e le o se tusi tau faafefe, a o le tusi e faamatala mai ai le aso o le Alii, o le aso o le Alii o le manuia mo e faatuatua i le Atua, ia ma le aso o le puapuaga, ia mo i latou o e loto maa, ia ma latou faatautee pea i le Atua. O mea la ia lea ou te tau vaavaai au i ai i lenei taimi, a o tutupu mai mea ia i luga o le tatou Malo, ia tatou faaeaea o tatou ulu ma tatou vaavaai i le Atua. O ou faitau atu i le po o le aso Faraile, i le post a le isi tagata lena e aumai luga o le Facebook. O pu'e mai ai lana video. Ia, e faaigoa le tagata tulou ua leai e aumai lona suafa o King Faipopo. E iloa pe na lua silasila i ai. Aia, ua matuai ou nofonofo ma ou vaavaai faapea, sole, tautia foi nei mea e tau talanoa mai ai lenei tama. Ia, ae faafofoga ma e silasila i le gagana a le tagata, matua ika lava le tagata i Ia matua tautala sao lava le tagata. Tuai tautino mai lava le tagata, fai mai, ia tau mai lava lona suafa, ma pue lelei mai ona foliga ma fai mai lana upu i le Palemia, silasila mai o au, silasila mai ou maka ma ou foliga. Ia ma upu la na na fai mai ai le tagata i mea matautia na tutupu, e sao lelei. E te iloa ua pei e faaataata lafoga ia tala a si tamā lea, ae ese le taua i lou loto. Leaga e lea na talanoa le tamā lea ma ia tauaina mo container o auupega ia na pe aisea na le suesueina ai. Ae ou te faailoa atu, o le tasi lea auala o lea e faatino e le UN, o le fefaatauaiga o mea tau ma feaveaiga i luga i le va o atunuu. O le mea la lea pei e foliga e le o malamalama ai tatou, pei e i ai nai auala na e tilotilo i ai i tua o le mea. Ae ou te vaai lava au ia, se ua oo mai lava i Samoa. Ua oo mai lava i Samoa le mea lea e tupu i o. Lea e tau fofo le va o Korea ma Amerika ma Lusia i mea tau faaniukilia, i le tau taofiga o mea tau. Ia, ae talitonu mai, e le mafai ona taofi. O la e faaauau lava, leaga lea ua tapenapena le aualii lea. E i ai se taua lona tolu o le lalolagi e iu ina fanau mai. Ia, ae o le mea faanoanoa, e aafia atu ai ma tatou i Samoa nei. Ia, pei o nai mea ia, e ese le taua o le malamalama o le tagata i le upu a le Atua. Ia, ina ia aoaoina lelei o tatou tagata. Te iloa le tasi lea mea o loo vaivai, faafogafoga mai foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Aua e te vaivai e aoao le upu. E le na o le Aso Sa e lauga ai le upu. Ia matua aoao le upu a le Atua i le taimi e tatau ai. Ia i aso e aoaoina ai. Ma ia tau le mea moni i tagata. Aua le ufiufia, aua ne i tuu isi mea, ia ae tau isi mea. O le mea moni ia, o le tagata alofa moni. Ia tatou te ave le feau ma le upu o le talalelei a le Atua. Ia ina ia manuia o tatou tagata. O upu o le alofa moni ia Samoa, ma le upu o le alofa i ona i o tatou tagata. Leaga o le mea lea ua, lea ua aliali mai, e mauoa lava le mauoa ia, ae mativa lava le mativa. Ia, o le mea lena, lea e tautala ai au i le agaga faaaloalo, ia, mea uma ia e tulai mai, tatou vaavaai i le Atua. Leai so tatou toomaga o nei mea, e leai se isi e maua ai le tali sao o nei mea, na o le Atua. O ia na te aumaia le tali, ia, ma na aumaia le fofo o tatou faafitauli, ia e manuia ai si o tatou atunuu. A oo mai lava la mea ia ua tatou vaavaai ai, a o lea ua tatou malamalama ma tatou nofo sauni i ai. Ia, pei o se toe faaopoopo atu lea e tusa ai ma lenei afiafi, ia, i le faatalatalanoaina o le tatou polokalame, ia, e tusa ai ma lenei po. Ia, faamalo le saunoa i lau Afioga i le Leana Tupia Famuina, po o lau Susuga foi i le Faafeagaiga. I le ganoa, le a se tulaga o i ai, lea ua mention mai e le Susuga i le Faafeagaiga ia King Faipopo, ae ke iloa le King Faipopo ma le taika e vaavaalua lava. Ea, le a sou faafofoga i ai po ua le malolo le taika lenei po, po o... Malo. Manaia mea a si tama o King Faipopo. Ioe. Fai a King Faipopo, e faifai mai pea ana mea nga. Ia, faafetai. E aoga, se e ke iloa le kala foi lele le atunuu. Se fasa le vale ae taunuu. Le foi lena e taua ai le faamaite a King Faipopo. Manaia. Se i matamata leaga i ai nai isi mea na e faatoa pi faatoa tau malamalama i ai isi. A o mea na e fai mai King Faipopo, leva ona ou iloa. Leva ona ou malamalama ai. E talanoa mai la si tama o King Faipopo i lona maemae. Ia leaga ua uma ona ou faatalanoa le tagata na e talanoa mai ai King Faipopo. Ioe, i le taua foi o le taimi o au polokalame na ou alu ai i le falepuipui e fai nai tatalo ma nai feau mo nai pagota. Ia na maua ai lou avanoa. Ia pei la o le tulaga lena e i nai mataupu ia. E taua i le silasila le atunuu. Ia e taua le malamalama e aoga foi tatou te malamalama i mea o lo o tutupu. E feala lelei ai o tatou mata. Ia ma tatou nofo tapena ma tatalo ma mataala. Ia i taimi e oo mai ai fili ma faaosoosoga i o tatou olaga. Alofa atu ia King Faipopo. Malo faafetai Pastor le saunoa. Ia, ua logo faatuituila lava lou siufofoga, ia o faalologo foi le malu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei, i le motugaafa faaleagaga, malo faafetai le tapena, faafetai le sauni. Tele lava foi ia le feedback e aumai i le tapenaina lau tapenaga a lau susuga Pastor, ia e le faapaole lava lau tapenaga i le Afioga Paia a le Atua. Le gata foi i lea, ia a o le tau faatusatusa atu foi i le tulaga ua i ai si o tatou Malo, toe momoli atu le agaga o le faafetai tele le sauni, saga faamanuia pea le Atua, Pastor, saga faaoaina pea lou siufofoga, ia o lou agaga foi, lou mafaufau, lou finagalo, ia aua lava le talatalaina o le faalelegafulu agai i le lagi e pei ona i ai tatou sauniuni ai mo lenei vaitaimi ua latalata mai foi e pei ona e saunoa le toe afio mai o le tatou Atua. King Faipopo, ia o le, fai, o le sui failautusi a le matou mafutaga o le SSIG, ia e sao lava lau saunoaga, ia ae ia talitonu foi ia e aoga lava foi mea e tupu, ngā lava foi video a Stoina foi ia Tapuloa, ia aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, ia i mea o lo o tiga ai le mamalu o le atunuu i nei. Ia ae ou te faafetai tele lou agaga i le Atua, ia ona o le leona, o le taika o le talalelei. So se taimi lava ou te avatu ai se amene mo le upu a le Atua, Pastor, ou te iloa lelei lona ataata aamu ia te au. Oi, sorry. Ae viia le Atua, La la faafetai. lipoti foi le taika lea mai le result o le E kalo. aoga lava le motugaafa e muamua lava aoga iā ia, ia ona faasolo atu ai loa lea i le mamalu o le atunuu. Ia ae mo lenei taimi, Pastor, ia aumaia ia lau saunoaga faamavae ma e faamanuia mai i le atunuu. Ia a o le faamatalaga lena Iliganoa, alofa tele atu mo oe ma lau masiofo, o galuega tau amata foi o lenei vaiaso, ia faamamalu aao o le Atua, tatou maua pea se vaiaso saogalemu i le alofa mai o le Atua. Lagona tatou toe feiloai i lea vaiaso, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ae o oe Pastor e te malo aʻiaʻi lava oe ia i taimi uma ma aso uma o le tatou polokalame. Ke le pa fe sa o le la foli. Alo, faafetai, faafetai i le saunoaga i lau Afioga i le Tausala, ia manatu foi ia i lenei afiafi e momoli atu le agaga faafetai tele i le Afioga ia Toleafoa, ia aemaise foi lau Afioga i le Ganoa, ia mo le tatou polokalame matagofie. Faamomoli atu foi le agaga faafetai i le tapuaiga o si o tatou atunuu o Samoa o lo o fiafia e faafogafoga i le tatou motugaafa i aso Sa taitasi. Momoli atu le agaga faaaloalo, sa matou faamaualaloga foi ia i se gagana ua le tautamalii la outou faafofoga mai, ia o le a foi se mea ua le tau talafeagai lau faafogafoga, ia e taumafai lava e molimoli atu se feau mo le tatou atunuu, ia malu ave i fale i outou finagalo, ia ma ia faamagalo foi le auauna i le suafa o Iesu Keriso. Faamanuia le Atua i le tapuaiga o si o tatou atunuu o Samoa i so o se fatafaitaulaga i nai auauna a le Atua, ia aemaise foi o le Faalapotopotoga o le SSIG o lo outou vaavaalua, ia ma le aosinasina i totonu o Sini Ausetalia. Ia momoli atu foi le faafetai tele lava i outou tatalo, ia ma faamanuiaga ia o lo o tuuina mai, ia o lo o mafai ai ona faaauau le tatou polokalame i le Aso Sa ma le Aso Sa. Ia manuia feau ma tiute o le a feagai ai i lenei vaiaso. Manatu foi o le a tatou toe fetapa'i i luga o upega tafailagi, ia i feau galugalu o le ea, i se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso o lumanai. Ia e mo lenei afiafi, ia o la outou auauna lenei, Faumuina Manu Samuelu mai Samoa, ia faamanuia tele le Atua i feau ma tiute, ia o lo o feagai ai i lenei po. Soifua. Soifua. Soifua ia lau susuga i le Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 9 o le tatou pese lea ua sauni mai ai le tatou faipese, liu mai o tatou talafou. Tatou pese lea ua saunia e le falepuipui a le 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 a le mea te sa te mea te amuamu ai te le mea te faaauau le lau tau tulou faaauau. Ioe, lea ua uma ona fofoga mai e Pastor nei, ua mai lona faamalo ia King Faipopo, a o King Faipopo e uo lelei ma le taika, faapenei. A nei lava e ke fai mai o ke faiaina, e le mai ai. Pese la lea ganoa, e momoli atu ai ia le faafetai tele ia King Faipopo, ia lea ua fautua mai le susuga i le faafeagaiga. King, ia aua le vaivai e pue le video. Ia lelei ia King leaga e lea na folafola mai le tinā ia King, e faga King. Faga, e la o faga ia. E soifua King ia. La e soifua le tamaloa. Ia ma momoli atu ai foi alofaaga i le Afioga i Leana Tupufia, Pastor Manuia Samuelu, aemaise foi lana masiofo ia Tomai ma le nofo a alo. Aemaise i latou uma o e fiafia e faafogafoga i le motugaafa faaleagaga. Ia momoli atu foi alofaaga, lea faatoa momoli alofaaga, ia mo le tina ia Faamusu, ia ma le afioga ia Futialo, Taitaifono ia o le matou puleaga i Parramatta. Ia faapea foi le afioga ia Falavaau Penese mai i le afioaga lea o Vaimoso lea e fai le latou faamoemoe, ia ma si ou tina ia Mareta, e momoli atu ai alofaaga. Ia faapea foi si o matou mafutaga, mafutaga i le Fasitoa Tai ia Seve ma si ona tausi, ia faapea foi Lio, Taitaifono Lio, Lio ia Taialataua Tufuga, ia ma le tausi ia Natia, lagolagosua ai le fetalaiga ia Linogata le Tofa i le Taulagi. Ae faasilisili alofaaga mo si ou tama ia Patele Kovia, Lui, ia o lo o gafa ma Samoa. Ae le a pese la lea, momoli atu ai alofaaga mo latou ia, faatasi ma King Faipopo. Alu. Alu taua. Faatalofa atu lau faasausauga Samoa i lenei itula o le po, Aso Sa 22 Iulai 2018. Talitonu ua maea sauila sa feagai ai le au faatuatua i le Atua i lenei aso. Malo le tautua i le Atua i so o se galuega lelei. Ae usi maia lau faafofoga o nisi nei o tala i mea o tupu tau tutupu i Sini, Ausetalia. Ua toai taunuu i fanua o Sini le usugafono a le Ekalesia Metotisi e pei ona tuua ai le atunuu nei ae lato i le ea ma le lato i le vasa ma le folau ala a le afioga i le Sea o le Faasinoti a Sini, le susuga i le tausi Matagaluega Reverend Falo Vaomua ma le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Maria Vaomua. Le fofoga o le Faasinoti le susuga i le tausi Matagaluega a le Ekalesia Liverpool, Reverend Faagu Toomalatai ma le Peresetene o le Auuso Kasa Lautele, aemaise le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua ma nai o latou faletua. susuga i Komiti Tumau aemaise o le maualuga o le usugafono a le Sinoti a Sini. Pei ona mafuta atu ai le koniferenisi o lenei tausaga 2018. Malo le malaga manuia, malo foi le onosai, ua faamalo foi le tauatai. Talitonu e leai se suiga tele o lenei tausaga, se i vagana ai nai faifeau o le a siitia ona ua atoa le latou tai 7 tausaga i Ekalesia. Manuia foi le fesuiaiga o laau o le faatoaga o lenei tausaga. O le aso ananafi sa faataunuuina ai le lotu tuufaatasi a le Mafutaga a Tina o le Ekalesia taitasi a le AOG i le itu Samoa i Sini nei. O le Ekalesia AOG Newcastle sa faataunuuina ai lea faamoemoe. Ma e 7 Ekalesia po o Mafutaga a Tina sa auai i lea sauniga mamalu ma le taua. Sa faatumulia foi i le tapuaiga susuga i faafeagaiga aemaise o le tapuaiga a le autalavou ma le Ekalesia sa latou tapuaia faiva o tina a o alo i le latou sauniga e pei ona masani ai i tausaga taitasi. Leitioa tautala Solomona se mea lelei o uso ae nonofo faatasi. Manaia faaevagalia faaleagaga sa saunia sa sauni i ai tina o Ekalesia taitasi, aemaise o le folafolaina o le upu a le Atua i le susuga i le faletua ia Stella Price, o se tina lelei e silisili lona tau i Penina. O tina foi o punavai ola o totonu o aiga. Faamalo i le faletua mo le faalaeiauina o le mafutaga i upu faauuina a le Atua, ae o le taualuga lava o mea uma, o le faamalositino sa saunia e le Ekalesia ma le mafutaga tina i Newcastle. Felanulanuai foi taumafataga faaletino e pei ona tapenaina. Faafetai i le paia o le Ekalesia Newcastle, saga faamanuia le Atua mo outou. Momoli le faamalo i si a matou Ekalesia pele AOG Warwick Farm, Susuga Pastor Malaesilia Amosa ma le faletua, aemaise o le Ekalesia atoa mo le faamaopoopo. Ua faamaonia mai e le Afioga i le Palemia o Toga e faapea, o le a amata ona toe totogiina atu e le Malo o Toga ni nonogatupe se lua e tusa lona aofai ma le $160 miliona tala i le faletupe o le China Export Import Bank i le Malo o Saina. O ia nonogatupe na faia i le tausaga 2008 ma le tausaga 2010 ma ua maea ona faaaoga i le faaleleia o le taulaga o Nukualofa. Saunoa le Palemia o lo o taumafai lona Malo e talosaga i le Malo o Saina ina ia suia ia nonogatupe i tupe aumai faatalosaga grant, peitai na tuuina mai e le Malo o Saina le isi 5 tausaga e toe totogi atu ai ae le suia i ni tupe aumai faavaitaimi. E le o le ata manino foi ma se faataitaiga lelei lea mo si o tatou atunuu i Samoa i le tele o aitalafu ma nonogatupe mai Saina, ae tatou te le o malamalama i ai pe faapefea ona fai, ae pe fia foi sona aofaiga e tusa ma mea o lo o faatinoina i Samoa. Saunoa le tamaitai o le Minisita o le Va i Fafo o Ausetalia, Julia Bishop, i nogatupe nei e faamatuu mai e Malo tetele i motu o le Pasefika, e iu ina aafia ai tamaoaiga o atunuu laiti o le lalolagi. O se faataitaiga lelei tele lea mea ua tulai mai ia Toga, aua e leai se atunuu o le Pasefika e le o nofo aitalafu i Malo tetele o le lalolagi, ae silia ai lava Samoa le motu laitiiti le tele le tetele o aitalafu. Leitioa le iloa po o le tulaga lea ua tau faamalosia ai nai o tatou fanua faaleaganuu ona mokesiina atu ona o le tele o aitalafu. Tala fou na Samoa, saunia ma tapenaina i Liganoa Litia Savainaea. I Liganoa? O lea ua toe 15 minute na uma lea o ta polokalame. Lea ua talitonu e le o maua le se le fesootaiga ma le afioga i le matua o Soalii ia Afamasaga. Talitonu ai ua pe ua tofa le toeaina, ai ua ga pelu le toeaina lea na ou vaai. I lana malaga i Savaii. Ioe, vaai ananafi i Tafua ma Maota ma Tafua Uta Sa ou vaai atu i ai la le video sa pue mai luga. O le, e nonofo i lalo, ae momoli le mau. Ae sa fai fesili a toeaiina o le nuu. Pe faamata ae a suia le Malo. Ia ono atu lea, o le fesili lena i toeaiina, e alolofa mai i e o le a suia le Malo. Pe faafefea la ona totogi ia aitalafu ia. Sa faamalamalama lea e le susuga i le loia ia Iuni. O le mea muamua, e le o tatou na segi ai. O latou lea na segi ai. Ia, a o lo o i ai foi le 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 foi le tapenaga a le SSAG i lena tulaga. Ae o latou ia na segi ai e le o le Malo. E leai la se mea atugalu ai, a o le saunoaga a le matai lea, o le alofa mai. A ua le tuu ai pea le Malo e fai ai pea. Fai ai pea. Ae le iloa, o lau lava matematega le ganoa, afai ae sui le Malo, e mafai ona su lau vaega ia, e omai e totogi. Le uiga e vaai uma lava latou aseta po o mea ia lea e aumai nei e vaai aseta a le MSA. Ia, i le ganoa, e la mea la aumai fua e vaai aseta a le MSA ae le i segi le MSA i se mea. Tau ona o e ave i le metotisi ma ekalesia ia, e ave ai latou pule na aua la ua segi, la ua segi, ke manatua e segi. Ae ua lotea fua le MSA seia oo lava i le taimi Ia, mea la lea, ka fia faalogo atu lava, ae se i ave faifeau ekalesia e taloka. Ae tuu pea le MSA ia, aua o le MSA o le 2019 lea faatoa toe aumai ai. O lau na talo lua, vaai ia King Faipopo, lea ua bless mai le ia pastor. E bless mai ia King Faipopo, ona o le toa o King Faipopo, tuu atu ona foliga, lona tagata, lona aiga, lona faasinomaga. Tautala le amiotonu i faga. Ae le te avea le Malo ia pastor, le lioga. A la e nofonofo le taita o le uo mamae a le. Aisea? Ne. O lena e te le malie ai lena Leai, o le faasao. E ese le le malie, ese le faasao. O lona uiga, o lea e te saunoa mai e sese lau faaiuga lea na fai nei. Ia, o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. O lea ou te malo mamao, a o lea foi ua toe faamalo le lioga. E i ai figasu oe i lou faaauau. Ia, talu ai, so se taimi lava te ave ai se amene i le upu a le Atua. Ou te kilokilo pe ke akaaka aamu mai foi lele. Ona ou faapea lea, ua e oti ke faiaina foi. Seiloga ou te amene ae ke le aamu. Ia, na e malo loa la ia lea. Ia, lea la ua tau atu le mea leaga o amene. A, la ou te tau fai i le ganoa, ia faapena ona fai, ia faapena ona fai, ia fa... Vaavaai lea i lou personal angry lea. Ia faapena ona fai. O le uiga lena o lau ataata atu, ia faapena ona fai. Ia, ou te amene atu, e i ai ni tagata e amene faanoanoa. Ae alu i le lotu ma, praise the Lord, hallelujah, makakaka. A o le mea lea lea e te fai mai nei, uiga ma koe, amen. Leai, e ese lava lena, ou te amene, ave loa se upu, se amene i le upu a le Atua, ua aku, ua e aka, ae te le i aka faapena na e nofonofo. O lona uiga, na tuu mai mafaufau ia ua e faiaina, na o lou faiaina, faiaina, e ui i lea, ta se ta, ua sauni se ta pese. Ta pese. Aumai ka alofaaga ua le toe Pese le momoli atu ai alofaaga i le faletua ia Stella Price lea na valaau mai nei, a le fai ta pokalame, a. Momoli atu ai la alofaaga i le faletua lea sa laugaina le upu a le Atua i si a matou mafutaga i le aso ananafi lea na ou tala ese le manaia o le upu a le Atua. Aemaise foi la le laulauafono, mafuta mai foi a le uso ia Ola i tai, ia ma Afamasaga Tafiga ma le nofo a alo. Faamalo le mafuta mai, malo foi le tapuai, faafetai mo faamanuiaga. Aemaise le laulauafono a si o tatou SSIG ia Oloamanu Faulilo, Anita Ulu, Denise Rasmussen, Tapuloa Malele Paulo King Faipopo, ia na ua kasi mai lo mea sao King, ia faapea foi Vaaufiao Tupua, Ivona Latu, ia aemaise si ona tina o lo o mafuta mai, alofa tele atu mo outou uma, aemaise le mafutaga a le SSIG New South Wales, alofa tele atu mo outou. Ia, le pese lea ua saunia mai le aufaipese mai Aukilagi, o le faletua o le faifeau. Aemaise la si ta, si ta loomatua lea ua le toe maua mai se tala. Ia, ae afai foi o faafofoga mai Franny Swan, pe mafai ona e valaau mai, fia maua lava se faamatalaga o si loomatua lea ma lana tapuaiga po o mai si olomatua po o gasegase pe a. Pese lea Iesu o le punavai. Toe 6 minute ona tā lea o le itula e 9. Ia, Samoa e lou atunuu faapelepele i le loto ma le agaga, ia talu ai ona o le tā taimi ua i ai foi le siui o le tā polokalame i lenei aso, ia talitonu e i ai foi se gagana ua le tautamalii le afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi lou tagata i lau faafofoga mai Samoa, ia pe ua le tau foi lou finagalo i le polokalame nei, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi lou tagata, ia ae momoli atu alofaaga i nisi foi o nai aiga o lo o mafuta mai, fea lava o le mafuta mai luga o upega tafailagi, tio talasemi ma le tausi Asia, momoli atu alofaaga mo outou uma, aemaise outou uma lava e le o maua atu outou suafa, e alofa tele atu polokalame Maota Samoa Viiga o le Atua mo outou. Ia lelei Ganoa, ia lea ua tatou i le tapese mulimuli, ia tatou saasaa ma le pese lea Ganoa. Ioe. Ia me foi nai tinā, aemaise o si ou tinā ia Mareta o lo o faalogologo mai pea ma le afioga ia Falavaau, ia aemaise lava si ou tinā ia Pelegatete, Pelegatete Laufili Tuaimau, mai le afioaga o Nofoalii ma Saleimoa, ia ma pea foi ia Ivoga, Ivoga, ia malo le agalelei tatou SSIG, ia natou faafofoga atu ia Pastor o lo o to mai faamanuiaga i luga o le tatou faalapotopotoga, ia aua lava se manuia o Samoa. Aemaise foi ia le fetalaiga ia Lio, le Taitaifono Fasitotai lea na valaau mai, Lio, momoli atu malo lava le agalelei o si o tatou nuu, ua le faapito lava i le EFKS lou tautua, a o lo o e tautua foi e ala i le Ekalesia Aso Fitu o tatou, lea foi ua faapena ona e talileleia le faigamalaga i sailiga seleni foi o le tatou nuu i Fasitotai e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, a lea foi ua momoli mai le faafetai a le afioga ia Falavaau, ia mo le faasalalauga. Malo lava mo le lauina o le faasalalauga o le Kau, kau, kau faasaosao atu lava mamafa tele le toeaina. Ia, le mamafa, e mamafa, e kwa mamafa. Momoli atu ai foi alofaaga ia Faatauoloa ma si ona tausi, aemaise foi Togisia Isaac Toevai, ia Matase Saulu, Ufagalio Henry Fido, Malele Paulo Joseph, Liuliugata le Tofa i le Taulagi, Toleafoa Rocky Tafa, Valu Sauvao, Fonoti Michael Toevai, Margarita Julia Miga, ia o lo outou uma lava o lo outou mafuta mai, alofa tele atu mo outou. Aemaise aga ia o nisi ia mai o i Niue, aua matou o le afa Niue i Vaipuna, ia, ia o le taga lea ai matamata mai i Samoa, o le taga, ia uma loa tai la agaga faamoe loa la ia. Tatou na alu e fai ta mataupu na le Aso Gafua le mai tua ta pepa na na polomisi atu ai ia te oe le afine o le taga, ia aemaise si au niso Epifania, Daisy Manaia, ia o ia o lau lima taumatau lea, i mea uma lava i le ganoa, ia, a lea la alu tapese. E se isi tagata e te manao e momoli alofaaga. Momoli atu alofaaga i si ou tuagane, Pastor a Muliaga Avii, ia faapea foi le faletua ia Saipeti ma le nofo a alo mafuta mai i Brisbane. Ia, ae lasi loa ia King Faipopo. King Faipopo, malo King, ia, nga koe poe lau video, ia, nga e sau le whaamakala mai ki au sau alu i Samoa e sue poa i linga, e ia nga whanga nga folofolo. Ae la alu ka pese lea. Ia, ia le tapese. Ia faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Manuia foi feau ma galuega o lenei vaiaso. Soifua ia Samoa. Soifua. Chup, chup, chup.